kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Noqu kalokalo, serauni au me vaka na vula ni bogi. Noqu vakatataro, ko sauma mai. Noqu raici ko Senirosi. Au a vokiti na veimata dredredre kei na mata kamica e sega. Na mata e toka vei iko naita. Wavokita tu na vuravura, saumi vei au noqu vakatataro, se ra bula beka na agilosi. Sa qai vakabauta niu raici iko Rosi. Serauni au lei naita, cilavi au na matanisiga. Dolava dina na mataqu, ka bula dina na yaloqu. Rawai au na kemu iboi, siwati au nomu imoimoi. Tauri au edai naita noqu mata kamica. Au a vokiti na veimata dredredre kei na mata kamica e sega. Na mata e toka vei iko naita. Vinaka vakalevu sara tu na kena marama, cauravou kei na goneyalewa, da rogoca tiko ya na matailawalawa nei Kuki, noqu weka. Au kila ni a tiko vakalekaleka kei ratou na nona matailawalawa na Inside Out, ena vanua levu o Merika se California. Ena vuku tiko ga ni nodratou mai vakaraitaka tiko na veika taucoko sara dau yaco tu mai noda vanua lomani o Viti, through Tourism Fiji. Sivi toka vei keda na 3 ena 2 na miniti, na italanoa kei na itayawa vei keda. Ratou mai dolava tiko kina na nodatou veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au Peci Lanova, nomuni dauniveiqaravi. Vanua cava saka o ni toboka tiko kina, biau livaliva sa qo ni veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Eda sa veikidavaki, eda veivakabulataki ena bula vinaka kei na marau. Kidavaki kemuni na noda mai noda vanua lomani o Viti, ena veiyalovesi vakaturaga loma ni yasana 14 ni noda vanua, na veivuvale vakaturaga saka tale ga, duidui na itavi vakayacori tiko beka na gauna oqo, so e katalau, so sa ra qai lesu beka mai na biu gonevuli, so era cakacaka vakoro tiko na veikoro totoka ena noda vanua lomani o Viti. So era sa gole beka yani lai vakacakau. So era salawaqa tiko ena gauna oqo, ni toboka tiko na biau livaliva ni Radio Bula Duavata yani San Francisco. Vakabula tiko yani vei kemuni. Kemuni sema tiko mai na nomuni valenivolavola, veitabana ni matanitu, na veikabani. Kemuni na liga ni wawa ni noda vanua, na ovisa. Vakatalega kina na dau ni boko buka. Kemuni na cakacaka ena tabana ni kasitaba. Kemuni na security guards ena veikabani, ni yadrava talatala tiko ga na veivuvale. Draiva ni basi ni tolili vakaitaukei. Kemuni na sema tiko mai na veimakete lelevu ena noda vanua, na market vendors, sa vakabula tiko yani vei kemuni na wase ni gauna oqo. Sega ni luci talega kina vei kemuni na noda, ni sema tiko mai na vanua levu o Australia kei New Zealand. Vuki cakacaka na qito, nomuni vuvale sa lai vakaitikotiko tudei kina ena gauna oqo. Kidavaki kemuni saka tale tiko ga na wase ni gauna oqo. Vei kemuni na sema tiko mai na veimatanitu na Pasifika, Samoa, mai Toga, mai na Northern Pacific Islands taucoko. Vakanuinui vinaka vei kemuni na nasi mai Saipan, mai na Marianas, mai na Marshall Islands. Sega ni luci talega kina vei kemuni o ni sema tiko ena vanua levu oqo o Merika, ena vei state taucoko sara wili kina o Hawaii. Dou bula vinaka na veiwekani. Au vakabula tiko mada ga yani vei Joe. Dua noqu bro sema tiko mai Alaska, veiqaravi tiko kina ena yakavi vinaka nikua. Ena dua na cannery levu mai kea. Vakavinavinakataki tiko ni rawa na veitokani. Ena bula vinaka kei na marau, ena yakavi vinaka nikua na veimatavuvale vakaturaga i California, Sacramento, mai LA, kemudou na Sonoma County, vanua taucoko da vakaitikotiko kina iTaukei, o ni toboka tiko kina biau livaliva oqo na bia ena Bay Area levu oqo, wili kina city levu San Francisco, au vakabula tiko yani vei kemuni, mai na Washington State, dou sa bula vinaka, mai Seattle, vakatalega kina mai Utah, mai Nevada, sega ni luci talega kina vei kemuni na noda mai Texas, veiqaravi tu ena sotia ni vanua levu o Merika, vakatalega kina vei kemuni na cakacaka tu ena vei oil fields lelevu, wili kina Pennsylvania, North and South Dakota, dou bula vinaka na wekada mai Chicago. Au vakabula tiko mada ga yani vei Sera Sisi kei kemudou taucoko sara na veiqaravi tiko mai Chicago ena yakavi vinaka nikua mai na vei state taucoko sara mai na East Coast. Dou bula vinaka mai Miami, ni bula vinaka vei kemuni na veiwekani talega na noda, o ni sema tiko mai na veimatanitu duidui ena ceva kei Amerika. Ena yakavi vinaka nikua ni sa bula ni mata vinaka mai. Nuitaki ni totoka, makare, sese tiko na nodatou veitokani ena yakavi vinaka nikua. Vei kemuni talega na sarasara tiko mai qo ena nodatou live, tou veirai tiko kina ena matanavotu ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tiko vei Bill Cosby, ni bula vinaka, vakatalega kina vei Malala Gavesi, vinaka na dou sema tu mai, mai Sydney, mai Australia. Vakatalega kina vei brother Simon Roy, dou bula vinaka mai Wailoku, ie. Dua na sere me nanumi kina na lewe ni koro taucoko sara e Vataleka, Wailoku, ena vuku tiko ga ni ogaoga, vakasaqe ena cabuka, e nona sa mai biuti iratou vakadua na turaga na tuakai, Simon Roy, o Simon Koniala. Ena yakavi vinaka nikua, vinaka sara vakalevu bro na sema tiko mai. Nuitaki na sobu tiko na vakacegu ena loma ni matavuvale vakaturaga mai Vataleka e Wailoku ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka La, na Waqalivu, vinaka na sema tiko mai na city levu San Francisco. Ni bula vinaka marama naita, Radini Toga Bakalevu, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale tiko ga yani vei Mel, vakanuinui vinaka tale tiko ga vei ratou na matailawalawa nei Takinde Kopa. Thank you so much for once again tuning in from Mombasa in Kenya. I hope and pray that you will enjoy the show this afternoon. Bula vinaka far away. Vinaka saka vakalevu na nomuni sema tiko mai vakayawa ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Sa vinaka, sa na tomani tu mada vei keda na noda vakarorogo. Ia, sivi na 4 ena 10 na miniti, eda na veitokani tiko yani kina vata kei Sitiveni Raturala. Oya na toso ni gauna, na baci talanoa tiko mai vei keda na turaga ni Teci mai na yatu Yasawa oqo. Eda qai nanamaki saka toka yani, au kila ni lelevu sara sa dau vakamuria vakavinaka tiko na nodra porokaramu ena veiyakavi taucoko sara ni siga Vukelulu. Eda vakavinavinaka ena Maoli Mart kei na Divine Group of Companies ena vuku ni nodra veitokoni tiko ena porokaramu ya. Qai namaka saka toka mai ni sivi na 4 ena 10 na miniti. Ia, na noda lotu vata tale ga oya mai na veimama ni 6 kei na 7 na kaloko. Eda vakavinavinaka tiko ena soqosoqo lotu vinaka New Methodist Christian Fellowship ena vuku ni nodratou sauma tiko vei keda oya na gauna meda na rogo lotu tiko yani kina. Eda dau vakavinavinaka tiko vua na kena qase levu, talatala qase Atunaisa Vulaono kei ira na tini talatala Rachel, ena nodrau dau bulagoci keda tiko ena vuku ni noda vakanamata tiko ena Saioni Vou na bula ka tarava mai. Ia, vakavinavinakataki tiko, qai namaka tiko mai na noda lotu vata oya mai na veimama ni 6 kei na 7. Oya na noqu Jisu, na noqu vanua. Ia, au vakabauta tale tiko ga ni na rawa ni dua tale tiko ga na noda vulagi. Au nuitaka tiko ni na rairai na vaka kina ena dua na gauna lekaleka mai oqo. Sa vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena Radio Bula Duavata. Tou sa na tekivu mada mai na ceva ni cagi noda vanua. Qo Ben Baliwai kei iratou na Southern Swingers. Na iloloma au solia tu yani vei kemuni, e. Ni sa bula, ni mata vinaka mai. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. mosita. Sega ni tagi mauci au qoro ya. Au sa rui dau mosita. Ia sa dina sara, sega ni tagi maucia, au dau mosita ena veigauna taucoko sara. E dua na kena ka vou ya mai vei Keri Damudamu kei Soko Drotini. Kei na matasere vinaka, matasere vinaka, oya na Dewala kei Nasau. Ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena matasere, na Dewala kei Nasau. A dua na kena ka vou sara ga oya. Official video vei kedatou ena yakavi ni veiqaravi edaidai. A kai ulutaga tiko ni sere oya na Soko Ciri, official music video ni matasere vinaka, oya na Dewala kei Nasau. Dau vakavinavinaka tiko vei taciqu Keri Damudamu, ena vuku ni nona tosoya tiko na taledi vinaka ni lagasere, de sa mai tu qo na Vanua Levu, Amerika. Vakanuinui vinaka tu ena vuku ni qaravi tavi mai Ukiah, bro. Au nuitaka e dua na gauna datou na qai mai sota tale kina ena vanua vata tiko ga ni sa kila vinaka tiko qori. Sivi na 3 ena 23 na miniti, vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena Radio Bula Duavata e San Francisco. O yau Peci Lanoa, vanua ni dau ni veiqaravi. Oti e vica na itukutuku ni veivoli qo, da na qai veinanumi tale mada yani ena sere. Me vaka sara ga o ni raica toka oqo na kena irairai. Dua ga na ruku ni vunikau e dua vei ira na digitaki, o Reverend Aminio Baledrokadroka. Namaka mai na noda porokaramu vakamacawa na Toso ni Gauna ena veiqaravi nei Sitiveni Raturala. Siga Vukelulu ni sivi na 4 ena 10 na miniti vei kemuni Amerika. Siga Lotulevu ni sivi na 11 ena 10 na miniti vei kemuni mai Viti. Ena veitokoni ni Divine Group of Companies, Maoli Mart kei na Saint Bruno Kava Bar. Namaka ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Bailey Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship, USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Ai, kemudou vaka dou tu ga mai Viti, sa vakamatalau na nomudou kovate. Sa levu na kemudou tini ika, na tini bulumakau, na bisikete, na Rewa bata, Red Cow. Upu! Da sa kusima sara ga na ika tu qo. Qai mai tu tale na kena urunivonu kei na bele. Pai, karai. Dou volivoli mai vei? Oi, dou sega tiko ni kila? Keitou volivoli ga mai na Maoli Mart. Toka ga qo i Santa Rosa. Mai vei? Na Maoli Mart, wailei. Dokona na noda bisinisi na gone iTaukei e Amerika. Dou kusa mai, dou mai volivoli ena Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 213, Santa Rosa, California. Vinaka saka vakalevu na veitokani tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Tou na mada ga na gauna vinaka qo meu na vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni kena cabeti bula tiko mai edaidai e dua tale na yabaki vou ni nodra siga ni sucu. Era yabaki 21 nikua. Happy 21st birthday, Ratu Eliki, tiko mai Draubuta. Vakabauta ni ra veiqaravi tiko ena mataivalu rogo e Mereke. Keimami sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na wekamu taucoko sara ena vuku ni kena yacovi mai na dua na yabaki guiguilecavi dredre, yabaki o sa taura kina na ki nomuni bula, ni sa yabaki 21 edaidai. Me na serauni kemuni tiko Jiova, vakalougatataki kemuni. Tou sa vakanuinui vinaka kece tiko yani vei kemuni o ratou taucoko sara na nomu matavuvale ena yakavi ni veiqaravi edaidai. O ratou na matavuvale, o ratou taucoko sara e vale. Vaka tale ga kina na matavuvale na Roko Diva, na matavuvale na Maui, ka vaka tale ga kina na matavuvale nei Ju mai Canada, kei na nomuni matavuvale ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sega ni guilecavi tale ga kina na matavuvale na Naiteqe, o ratou vakaitikotiko taucoko sara mai Seattle, Washington. Ena yakavi vinaka nikua, au vakabauta ni na marautaka na veika taucoko sara ena vakarautaki me baleti kemuni ena nomuni siga ni sucu. Ka sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na ratou na nana kei tata kei ratou taucoko sara na gone e vale ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakadua tale, vakanuinui vinaka ena vuku ni kena cabeti bula tiko mai edaidai na ika21 ni yabaki ni nodra bula, Ratu Eliki, tiko mai Draubuta. Ra veiqaravi saka tiko ena mataivalu ni Amerika ena gauna sara ga oqo. Ia, tomani na vakanuinui vinaka vei kemuni na vo ni veiwekani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka vei iratou na matailawalawa nei Tiko Tuilevuka, na itikotiko vakaitalatala mai Burebasaga mai Rewa, dou sa bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Vakabibi tiko vei Una Telemo, vakabibi ga vei Baby Meki ena yakavi vinaka nikua. Masta, Pete Naitini, dou bula mai Raiwaqa. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena vuku ni nomuni sema toka mai ena yakavi vinaka nikua. Au kila ni o ni vakabula tale tu ga vei so na veiwekani mai Wainivula. Vakanuinui vinaka tale ga mai na Tullamarine International Airport mai Melevani. Vakabula tale tu ga yani vei naita Losalini Baraki. Vinaka saka vakalevu naita na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Sega ni guilecavi tale ga kina vei Rigeta Leba, vakanuinui vinaka, malo bula. Vei Black Bat Sweet Mahogany. E yawa sara ga na yaca, e. Ni bula maleka, bula maleka, ena 18 Hunter Street, Flagstaff. Dou sa bula vinaka. Nuitaki ni totoka tiko na veitokani mai Flagstaff ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka Vuki Rafa mai Sacramento, Ono Small. Vinaka na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Marama tau Lucy Tanoa, dua na sere me nanumi kina ratou na nona friends, e. Ratou na le tolu nona friends qo, o Lela, o Finau, kei ira ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tale ga vei Naubula Uvuta, mo bula vinaka, vinaka na sema tiko mai na Matayavi Davu. Loloma tu yatu vakabibi vei kemudou e vale. Vakanuinui vinaka tale ga vei turaga kai Rodney Tavola. Vakabauta ni sema tale tiko mai Seattle ena yakavi vinaka nikua. Malo bula Laveti Bale i Suva mai Australia, Steri Marama mai American Samoa, Paula Vasu. Vakanuinui vinaka ena vuku ni nomuni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, vakatalega kina vei William Mozama kei na nomuni matavuvale ena yakavi ni veiqaravi edaidai mai Seattle. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Nuitaki ni marautaki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. There's one simple vision hack anyone can. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, Dil Dil Se Milkar Dekh Lo. Ya na sere mai vei Seci Fly Banuve. Ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ni sa vo toka vei keda e 17 na miniti me 4 na kaloko ena nodatou sala ni kakaburaki vakavuvale. Oya na Radio Bula Duavata. Tou rogoca mada na irogo mai valenisoqo ena yakavi vinaka nikua, e. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Sa vinaka, vica na itukutuku tiko saka me na vakadewataki mada vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Dua oqo special invitation to a prayer breakfast. All welcome, e? Dua na prayer breakfast ka volai toka ga mai vaqo, sing praises and worship to the Lord. Topics, health and wellness, healthy body, healthy mind, healthy finance, e? Ratou organize taka tiko na SODELPA USA for Fiji Women's Forum. Kena ibalebale, e veva toka vaqo, SODELPA USA for Fiji Women's Forum, a special invitation to a prayer breakfast, all welcome. Ena vakayacori tiko ena Siga Vakarauwai na ika11 ni siga ni vula o Noveba. Siga Vakarauwai na ika11 ni siga ni vula o Noveba. Ena macawa ka tu mai, e? Io. Matai ni siga nikua. Ena mai na veimama ni 7 kei na veimama ni 11. Ena vakayacori mai na vanua oqo, The Marquee, 2233 Levine Drive, Santa Rosa, California, 95405. Ya na veisureti vei keda, da lai gunu ti vata, da lako vata tale ga yani ena vuku ni noda na lai masumasu, da lai lagasere, da vakacacabo vua na Turaga. Da na veitalanoataka tiko e vica sara na iulutaga bibi baleta noda bula, health and wellness, healthy body, healthy mind, healthy finance. Mai na veimama ni 7 kei na veimama ni 11 mai na Marquee, ena 2233 Levine Drive, Santa Rosa, California, 95405. Ratou biuta vata na breakfast qo ka da sa sureti taucoko sara tiko kina. Ratou na SODELPA USA for Fiji Women's Forum. Na kena ikarua tiko ga na vakasama ni lotu, dua na lotu cokovata. Qo na vuku ni Canada USA New Methodist Christian Fellowship event qo. Ena Siga Vakarauwai na ika18 ni siga kei na Moniti na ika20 ni Noveba. Ena vakayacori tiko kina na lotu vata mai na Mitchell Community Fellowship Centre, ya mai Winnipeg, mai Canada. Tekivu, vakabauta ni rawa ni tiko kina na qase levu kei na radini qase levu kei na dua na kena timi mai Viti, eratou na tiko ena vuku ni noda lotu vata, na fellowship kei na talanoa session kei na vakayakavi, na tuvani tiko yani oqo. Ia, mai na Siga Vakarauwai mada ga, kemuni na veiwekani mai Canada kei na veivanua volekata. Ka 18 ni siga ni vula o Noveba kei na ika20 ni siga ni vula o Noveba. Da sa sureti ena vuku ni lotu vata ena vakayacori mai na Mitchell Community Fellowship, oya mai Winnipeg, mai Canada. Na ika22 ni Noveba, sa na vakayacori tiko e dua na noda fellowship, talanoa session, vata kei na vakayakavi, qo vei keda e Sacramento kei na veivanua volekata, na Yum Buffet and Grill, 4300 Florin Road, oya e Sacramento. Ia, ena Siga Vakaraubuka na ika24 ni siga kei na ika25 ni Noveba, sa na vakayacori tale kina noda lotu cokovata, oya na rua na siga oya, e San Rafael, na Embassy Suite Hotel Conference Room, 102 McGuinness Parkway, San Rafael, California, 94903. Kevaka e vica, kevaka e so na nomuni vakatataro veiwekani lomani, vakabibi vei keda tu e California kei Canada, rawa ni o qiriti na italatala Simeone Bale, 415-847-3265, ena italatala Savenaca Tuivaga, 707-590-5656. Na kena iotioti ga ni tukutuku vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai kei na matai ni wasewase ni noda rogoca tiko na irogo mai valenisoqo. Oya na veisureti mai vei iratou na Bula Bay Volleyball Club e California. Qo e Hayward, ena vakayacori tiko kina ena Turf Bar, ena 22519 Main Street e Hayward, 94541. Ena Siga Vakarauwai sara ga oqo, na ika4 ni Noveba. Io, Siga Vakarauwai sara ga oqo na ika4 ni Noveba. Ena vakayacori tiko kina oya na nodratou Dua na nodratou fundraiser qo e a 50 na dola. Ka na tiko tale ga e vica na icocovi na lucky draw prizes, au rogoca ni viavia tini, jersey ni rakavi kei na veika matailalai tale eso. Ia mai na 5 ki na 1 na kaloko ena vakayacori tiko na fundraiser qo ni Bula Bay Volleyball Club. Food provided, but you have to buy drinks and grog. Ena vuku ni fundraiser ni Bula Bay Volleyball Club, Hayward, California. Na vakayacori tiko na Turf Bar, na siga Vakarauwai sara qo meda sota yani kina vakalevulevu, 50 na dola. Oya mai na 5 ki na 1 na kaloko na vakayacori tiko kina. Oya na noda soqo bula qo. 22519 Main Street, Hayward, California, 94541. Ya veiwekani lomani, na veitukutuku eso e yaco rawa tiko mai. Au sa kerei kemuni tale ga ni kakua ni leqataka kevaka eso na fundraising events, eso na veitukutuku ni gadreva me na kacivaki. Ni kila na cava, ni vakauta ga mai na Messenger ni Radio Bula Duavata, sa qai neitou itavi me keitou na qai vakadewataka tu yani vei kemuni ena veigauna taucoko sara. Ia, ena noda qai namaka tiko mai, oya na noda tukutuku ka tarava ena dua na gauna lekaleka mai oqo, kevaka o na vakataroga tiko na gauna vei keitou ena Pacific Standard Time, e California, sa vo e 10 na miniti me 4 na kaloko. Ni sivi na 4 ena 10 na miniti, eda na rogoca tu yani kina noda porokaramu, oya na Toso ni Gauna kei Sitiveni Raturala. Sa mai tukuni tale ga vei au ni na rua tale ga na porokaramu ena curu koso tiko, oya na noda veitalanoa tiko ga vata kei ira na veiwekani ena vuku tiko ga ni kena dola tiko qo, oya na green card lottery. Vakabauta ni au kila, na matai beka ni macawa ni Noveba qo sa na sogo kina. Ena mai noda vulagi tiko kina e dua na marama, eratou sa gole mai vakavuvale, e cavuti ga vei au na yacadra ni o Una Rasari. Eda na qai mai kilai ira me ra na qai vakamacalataka na veigaunisala eso eratou muria, eratou mai rawata kina oya na green card, eratou sa gole sara ga mai kina. Ya vei kemuni na veiwekani o ni dau lomatarotarotaka tiko e caka vakacava na green card qo, qo, qo. Sa da vakavinavinaka na yakavi vinaka nikua sa na tiko sara ga na marama qo, Una Rasari, me na qai mai talanoataka na matailalai ni veika e vakayacora kei na turaga na watidra me ratou rawa kina ni ratou qaqa ena green card, ka ratou sa mai permanent resident ena vanua levu qo o Amerika. Qai namaka tiko mai oya ena 5 na kaloko. Ia, ena vo e 15 na miniti me 6 na kaloko, keirau na mai veitalanoa tiko vata kei Adi Asenaca Caucau. Adi Asenaca Caucau ena mai talanoataka tiko oya na nodratou gole na matatimi ni Santa Rosa Netball Club ki New Orleans, ena vuku tiko ga ni US Open Championship, ena qito netball. Eratou na vuka tiko ena yakavi ni mataka. Era na qai mai talanoa tiko na marama Adi Asenaca Caucau. Oya ni sivi toka na 5 ena 45 na miniti, vo e 15 na miniti me 6 na kaloko. Ni na veimama ni 6 ki na 7 noda porokaramu New Methodist Christian Fellowship, na noda lotu vata. Ke bale power pack toka na noda porokaramu na yakavi vinaka nikua. Au nuitaki ni o ni na marautaka na veika taucoko sara e vakarautaki tiko ena lewe tu ni noda noke, ni noda veitokani ena Radio Bula Duavata. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icai ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Me vaka sara ga o ni raica toka oqo na kena irairai. Dua ga na ruku ni vunikau e dua vei ira na digitaki, o Reverend Aminio Baledrokadroka, Tavaka mai na noda porokaramu vakamacawa na Toso ni Gauna ena veiqaravi nei Sitiveni Raturala. Siga Vukelulu ni sivi na 4 ena 10 na miniti vei kemuni Amerika. Siga Lotulevu ni sivi na 11 ena 10 na miniti vei kemuni mai Viti. Ena veitokoni ni Divine Group of Companies, Maoli Mart kei na San Bruno Kava Bar. Namaka ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Bula vinaka tinai Maciu, ni sa vakusakusa i vei? Isa, ni bula vinaka. Au se cici mada qo ki na Maoli Mart. E lai caka kina e dua na neitou vakatakakana lailai. Meu lai ukutaka vakatotolo ni bera ni ratou yaco yani na vulagi. Oi, o cei a vakasaqa? Eratou vakasaqa tale ga o ratou. Sa rawarawa sara ga. Qo eda sauma ga na kakana. E sega ni da sauma na kena vakayagataki na olo. Oi, okay. Vinaka sara ga meda kila tiko. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 203, Santa Rosa, California. Veitaratara sara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. A vo e levu vei keda e 5 na miniti me 4 saka tale na kaloko. Bula vinaka mai na Yatu Kuka, bula vinaka vei Torika Tinai. Nuitaki ni totoka tiko na veitokani. Ciqomi vakavinaka tiko na biau livaliva ni Radio Bula Duavata mai yasana qori. Ena yakavi vinaka nikua, vakabula tale tiko ga yani vei Joeli Vola kei iratou na cauravou momo qaqa, liga ni veiqaravi totoka. Oya mai na dua na resort, au vakabauta mai Aitutaki, mai na Yatu Kuka tale ga. Bula vinaka, bula vinaka Joe Cash, vinaka na sema tiko mai na veiyakavi taucoko sara ena nodatou veitokani voli vakavuvale. Ia, sa kerei tale ga mai qo e dua na sere mai vei Sekove Vadei, naita Sekove Vadei kei iratou na Seni Dawadawa, mai vei La kei iratou na nona mata ilawalawa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Vakatale kina vei Moses Saukuru mai na Vunivaivai Levu mai Ba, cila vinaka tu na siga, ka mudre vinaka tu na cagi, kila ni se totoka tiko ga na volitaki roti mai vei Tausuli mai Zadoqori mo, qai loloma vakabibi tu yani vei ira ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Naita Alice Galo, ni bula vinaka saka, vinaka na veitokani. Sa malo tale ga bula vei Seni Lagakali Biu. Dua na sere me nanumi kina vei Mereani Koto i Suva. Bula vinaka Mereani, vinaka na sarasara tale tiko ga mai na yakavi vinaka nikua. Vakabula tale tiko ga vei naita Lela Luvu. Baci kaukauwa tiko na nodra veililiu na marama naita qo na yakavi vinaka nikua. Vakatale kina vei Uga Tea, bula Tea. Kila ni o ni baci kaukauwa tale tiko ga na nomuni yasa silini tiko ena Bay Area levu qo. Vinaka saka vakalevu na bula vei turaga Yanu Josateki Savou, ra sema tiko mai Seattle na yakavi vinaka nikua. Sobu turaga Yanu, me datou na qai lai sota yani. Sega ni guilecavi tale ga kina vei Waisebu Santi kei ratou na sema tiko mai na yanuyanu vakaturaga mai Nawi, mai Savusavu ena yakavi vinaka nikua. Mai Narata Conua mai Nadroga. Haule, Murubula, Divetawa, Junior beka qo, ni bula vinaka, nuitaki ni totoka tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia qo na Seni Dawadawa Serenaders. Mai na itikotiko vakaturaga mai Nadawa, ni bula vinaka saka na gone turaga na Takalei Gau kei na kena vuvale taucoko sara. Koro vakaturaga. E sa mai Sauaieke. Dou bula vinaka na duavata tiko mai Nukuyaweni. Koro vakaturaga mai Somosomo, mai Nawaikama. Ni bula vinaka mai Levuka i Gau kei Nukuloa. Bula vinaka tinai TJ, vinaka sema tiko mai Koroturaga. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na voqa ni Bua Serau ya, Sobo e Cala. Dua na marama ni Yakubu mai Vatulele, talanoataki tiko ya na cala nodrau veitalanoa beka kei dua beka na wekana. Sa mai sivi toka kina vei keda na 4 ena 9 na miniti ena yakavi ni veiqaravi edaidai, na Radio Bula Duavata e San Francisco. Kila na cava? Da sa na vakarau sara mada ni qo e dua tale na noda itakitaki na toso ni gauna era veiqaravi mai kina vei keda, Sitiveni Raturala. Duadua tiko ga na kerekere, qai yalovinaka, qai wasea toka yani, share-taka yani e dua na bulukau e toka qori. E Lusi Tanoa, yalovinaka, qai wasea tiko yani vata kei iratou na nomu itokani o yala na nodatou porokaramu ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Kevaka o sa qai sema tiko mai na isevu ni gauna ena Radio Bula Duavata, sa vakabula tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Sega tale ni taura vakadede na noda gauna, tou sa na rogoca mada yani oya na noda itakitaki vakamacawa. Oya na toso ni gauna, da vakavinavinaka tiko kina kei na kabani vinaka, ratou a veitokoni tiko vei keda ena veiyakavi taucoko sara. E kena dau rogoci na porokaramu oqo, oya na Divine Group of Companies, ka vakatalega kina na Maoli Mart, ena vuku ni nodratou dau veitokoni tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai kei na veiyakavi taucoko sara. E dau da rogoca kina oya na porokaramu oqo. Oqo na toso ni gauna kei Sitiveni Raturala ena veitokoni ni Divine Group of Companies, San Bruno Kava Bar kei na Maoli Mart. Eda vakamuria tiko na tiko yavavala mai na Tokalau e Loba ena itekivu ni vula oqo o Okotova, ena nodra vakaleleci lesu mai ki na noda vanua ena Fiji Airways era lewe 200 vakacaca mai Tel Aviv mai Isireli, ni sa kacabote na ivalu e Palesitaina. Au raica toka na itekivu ni valu oqo ni vaka e dua na gone vosa levu, sega ni vakavulici mai nodratou, curu botolaki yani, sega ni tukituki ka sega ni vakatulou, e lai vakaseuta ga na bure ni kadi ka dro tani yani. Era sa qai yavala mai na luve i Jekope kei na nodra mataivalu e macawa, e vanua, e wai. Ia e sega ni ka bera sa vakarewa tale na droti ni vulavula ni soro vei ira na Hamas. Au vakasamataki ira toka na noda cauravou ka ra se tiko yani mai na Tokalau e Loma, vakabibi vei ira era yadrava toka na ruku ni vanua ko Erimoni ena iyalayala kei Siria, ni sa tubu cake tiko ga na iwiliwili ni mate kei na mavoa. Sa tolu oti na macawa na ivalu mai Palesitaina. Era osota yani na iroro ni waqavuka mai Nadi na lewe ni vanua me ra laki kidavaki ira na noda cauravou dauqito era tadu lesu tiko mai ena ivalu ni sautu mai Varanise. E dua na iwase ni timi era sa gole sara ki na nodra isoqosoqo ni qito mai Urope, ka ra yaco tiko mai oqo na kena vo. Eda marautaka ni yacova ko Viti na vatavata ni kota fainala, na timi duadua ga ena ikarua ni wasewase, second tier, me yaco kina. E vuqa vei keda eda kila deivaki ni a rawa ni yacova ko Viti na fainala. Sa laiva toka mada ga e kea. Ia eda vakavinavinaka vei ira na noda cauravou kei iratou na dauveivakatavulici, vakauasivi vei Saimoni Raiwalui. Eda nuitaka ni na veisautaka na noda dauveivakatavulici na nona rai me tei tomana tale mada na nona veiqaravi me yacova na yabaki 2027 ena qito ni vuravura ka tarava ka na vakayacori mai Ositerelia. Sa tiko na noda vakavinavinaka kei na vakanuinui. E kunei votu mai Varanise na yaga ni Drua, ni se qai rua toka ga na yabaki kei na ivakatagedegede era sa toka kina na cauravou. Eda vakavinavinaka ni sa lomasoli tiko na matanitu o Ositerelia me solia tale e 52 na milioni na dola me vukea na rakavi e Viti ena va tale na yabaki mai oqo. A yanayanata na iroro ni waqavuka mai Nadi ena domodra na lewe vuqa, turaga, na marama kei ira na itabagone era osota yani na vanua ni veitavaki. E cori na kena salusalu, ka vakarautaki na kena isulu katukatu, me ra vakaraitaka na veiwekani na nodra vakamenemenei kei na nodra veitokoni ena nodra ivakamamaca na cauravou me vaka na kena ivakarau. A vakayacori e dua na veiqaravi vakavanua lekaleka ga mai Nadi, bera ni ra sa qai toso yani ki na nodra icili. Eda nuitaka ni sotasota ka tarava mai Ositerelia eda sa na yacova kina na fainala. Sega ni fainala wale ga, eda na laveta tale ga mai kina ki na noda vanua na William Webb Ellis Cup, na bilo koula e dau valataki ena veiyava na yabaki. Sa na mai vakayacori voleka toka ga e Ositerelia. Eda sa nuitaka ni sa na rawa kina na noda inaki. Sa vakadinadinataka taucoko ko vuravura ni sa tiko ko Viti ena ivakatagedegede sara e cake ni qito oqo na rakavi e vuravura. Oqori na isausau sa laiva toka mai Varanise ko Viti. Eda sa rawata oti vakarua na metali koula ni qito rakavi lewe vitu ni vuravura. Sa qai vo na rakavi 15. Ni sa oti oqo e voleka ni 10 vakacaca na yabaki, au sa qai curuma tale na vale ni walesi na FBC TV, sa yacana tiko nikua. Au a sureti yani meu laki vakamacalataka mai kea na soqo ni kena marautaki na ika-53 ni yabaki ni noda tu galala mai Bolatagane. Au a kakaburaki toka mai kea ena 4 na aua. Dua na soqo lagilagi keimami a sarava. Laki cava toka yani ena vole ni vakaivalu ena Albert Park. Dau yacana tu na Trooping the Colour. Au vakasamataka lesu toka na noqu dabe e kea, niu sa qai curuma vakadua tale oqo na vale ni walesi. Kau a curuma ena imatai ni gauna niu se qai yabaki 5 wale ga. Keimami a laki vakaitavi e kea, sega ni katoni, me vaka sa vakayacori tu nikua. Daidai era sa vakayagataka na itaba era kakaburaki tiko nikua na mona livaliva. Keimami dau lagasere yadudua ka rogoci tu e Viti raraba ena gauna vata ga keimami vakaitavi kina. A dau yacai keimami tu na ilawalawa gone oqo na Ciqobaca. Au se raici ira kina eso era sa sega ni tiko maliwai keda edaidai, ia e rogo tu na yacadra: Josevata Kamikamica, Uraia Koroi, Ratu Meli Loki, Josua Bogidrau, kei na so tale era kilai ena kakaburaki ena noda vanua, ka vaka kina mai vanua tani. E muri, au a qai laki veiqaravi tale ga i ke me 20 vakacaca na yabaki. Au dabe toka kau veiraiyaki. Au vakaraici ira na veiqaravi, sa vaka e vou taucoko tale vei au na irairai ni vale ni walesi oqo, na noda vale ni walesi. Au vakasamataki ira era sa toki yani. Au vakananumi ira eso me vakataki Sailosi Kocavanua, Luisa Utoniika, Nau Sokoveti Ravovo, Salote Koroi, Emosi Donu, Wame Waqanisanini, kei ira e vuqa, ka ra se tiko tale ga oqo ena keda maliwa eso, me vakataki Tau Unaisi Vunidakua, na iliuliu ni Bula Duavata mai Mereke. Au raici rau tale voli ga na veiwatini e rau se veiqaravi voli oqo ena retio yaloyalo vata kei na walesi ena noda vanua, Rupeni kei Asinate Matakibau. Sa duatani sara na vale ni walesi ena kena irairai ena gauna oqo kei na kena ituvaki. Keimami a se veiqaravi kina ena dua na gauna. Eso keimami a vakavulici me keimami maroroya na dokai ni itavi oqo kei na nomuni qaravi vakavinaka ka vakamarautaki na dauvakarorogo o Alesi. Au laiva tu yani na noqu vakanuinui vei ira era veiqaravi kina edaidai, ni ra na tomana tiko na cakacaka yaga ka vinaka ni kaburaki ni tukutuku kei na veimataqali veivakamarautaki e rawa ni ra vakayacora vei keda na lewe i Viti kei vuravura. Ni sa moce. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoca ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoca ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Ei, dou vakatotolo tiko, dou sa yalo balavu dina. Se bera mada ga ni tou volivoli, qai yawa tale tu na sitoa. Tou lako, tou lako. Sega ni yawa na sitoa, e voleka tu ga qo mai Walimati. Qai vinaka ni sa tu kece sara ga kina na ka tou gadreva me baleta na nodatou ilakolako. Oi, vinaka sara ga. Tou lai voli roti kari mateni kina. Dau tu vei iratou na veisiga na kari mateni se mince kei na sausage roll. Qai ratou makutu tale ga na vakasaqai vakasigalevu na veisiga. Kerea tale mada na address. 4525 Montgomery Drive, Suite 2, Santa Rosa. Dou vakavakarau tiko beka ki na dua na auga ni matavuvale se nomudou volivoli ga vakamacawa, vale taumada ki na Maoli Mart. E sa tu kece kina na iyaya ni kakana, na iyaya ni ti kei na veika lalai tale eso ka dau dredre na kunea. Ratou rawa tale ga ni kauta yani nomuni volivoli kevaka o ni tiko mai na Marin se Sonoma County, ka dredre na nomuni veilakoyaki. Veitaratara yani ki na naba ni talevoni 415-250-7357 ena kena itukutuku matailalai. Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2, Santa Rosa, California. Na Noda Viti kei qasenivuli Paula Qereti. Rogoci ena 5 na kaloko ena yakavi ni Lotulevu vei kemudou e Amerika, 12 na kaloko ena sigalevu ni Vakaraubuka vei kemudou mai Viti, ena Radio Bula Duavata, San Francisco, me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o ga gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. A sivi keda na 4 na 23 na miniti, sa da vakavinavinaka tiko vakalevu ni sa rogoci rawa vei keda oya na noda itakitaki vakamacawa, na Noda Viti, kei turaga weka Sitiveni Raturala. Qai namaka tale tiko mai ena macawa mai qo, na gauna vata ga, ni sivi na 4 ena 10 na miniti ena Lotulevu ka tu mai. Ia, na davui vinaka na kabani vinaka na Divine Group of Companies kei na Maoli Mart ena vuku ni nodratou veitokoni tiko ena porokaramu oya eda sa rogoca oti ena dua na gauna lekaleka sa oti. Noda porokaramu ka tarava, au sa vakaraitaka tiko da na veitalanoa tiko kei dua na marama naita mai Ovea, Bau mai Tailevu, Unaisi Rasari. Na marama qo, ratou a rawata mai na green card vakavuvale. Ratou sa tiko qo e Sacramento, kevaka e donu na ka e vakadewataki vei au. Me vaka ni da sa dola tu qo na green card, lottery. Na gaunisala rawarawa tu, dou vakaraitaka tiko vei ira na wekaqu era dau tukuna tiko mai. Gauna, au na rawa ni lako yani vakacava me rau lako tu ga ni sa rawa noqu pepa e Amerika. Na green card. E a ga o vakalewena ga na kena fomu, sa qai vakamuria tu vakamalua. E na kena itukutuku matailalai, na nodratou rawata na matavuvale vinaka oqo, vakabauta na rawa ni bolei keda, da lomatarotaro tiko, levu tale tu na ciqobaca, da vakarogo e ke, da nanuma ni dredre, na yakavi nikua, ni qai vakasema tiko ga mai, sema donu sara tu ga mai. Veiwekani lomani, ena vuku ni neirau na veitalanoa tiko yani, ena vuku tiko ga ni ratou rawata mai na green card, ratou rawata vakacava, na cava soti ratou lako curuma, e vica ratou sauma, ena qai vakamatatataki vei keda oya ena 5 na kaloko ena yakavi vinaka nikua. Ia, me kauti keda tiko ni vakamalua me yacova na gauna oya, au vakaraitaka tiko ni oti na veitalanoa ni green card, da na veitalanoa kina netball. Ratou na gole tiko ena matatimi ni Santa Rosa e New Orleans ena vuku ni Netball Open Championship, USA Open Championship Netball. Ratou sa vakavakarau sara tiko kina vakalevu, ra na vuka tiko ena siga ni mataka. Ia na kena itukutuku matailalai ena vuku ni nodratou vakavakarau ena veika lalai tale eso. Eda na qai sema tiko kina vata kei Adia Senacaucau. Oya ena vo e 15 na miniti me 6 na kaloko. Veimama ni 6 noda porokaramu, noda lotu vata kei na soqosoqo lotu vinaka New Methodist Christian Fellowship. Sivi na 4 ena 25 na miniti, vakabula mada ga yani vei so na wekada oqo ena yakavi vinaka nikua. Ni bula vinaka marama naita, Radini Toga Bakalevu. O na kaukaua sara tiko na vili niu vei ira ena yakavi vinaka nikua, vakatalega kina vei Latileta na Waqaliva, ni bula. Master Pete Naitini, vakanuinui vinaka. Sega ni guilecavi tale tiko ga kina vei Sister Lice. Vinaka na dua vata tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Naita Lela Luvu, bula vinaka. Tinai TJ, Brother William e Boladau, vakanuinui vinaka. Vinaka na sema tiko mai Pennsylvania. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni taucoko sara na noda. O ni sema saka toka mai kina ena yakavi vinaka nikua. Brother Kali. Taciqu, vinaka na sema tiko mai. Mai nodaru yasayasa mai Kinoya. Sega ni guilecavi tale ga kina vei Tori Katinai. Bula vinaka tale ga vei Lucy Tanoa kei ratou taucoko sara na nona matailawalawa. Naita Lela Luvu, dina sara, se koula tu ga na rorogo ni domo ya ena yakavi vinaka nikua. Ni bula vinaka marama naita OG, Sini OG, Salote Sikaiyaca. Vakanuinui vinaka tu ena vuku ni nomuni veisemati toka mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka ena vuku ni nomuni sema tiko mai ena veivanua duidui eso ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, dua na sere meu sa na vakatagitaka mada yani vei keda ena yakavi vinaka nikua, mai vei iratou na matailawalawa totoka na Drekena Serenaders. Au vakabula tale tiko ga vua na marama na Radini Tuirara Levu Vakacegu, na wasewase kei na tabacakacaka o Kinoya. Ni bula vinaka saka marama kai Losalini Rokotakala, au sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena vei turaga mataqali, Sir, vinaka saka vakalevu na veitokoni vinaka tiko ena veigauna taucoko sara, vei marama kai. Vakanuinui vinaka tale ga vei iratou na cauravou, nuitaki ni totoka tu na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai mai na nodatou yasayasa mai Kinoya. Vakavinavinakataki tale ga na sema tiko mai nei D Lady D e Moraga, vinaka na dau sema tu mai na veiyakavi taucoko sara, marama naita. Sega ni guilecavi tale ga kina na marama taukei ni Meleni Levu mai Woodland. Bula vinaka Koini Cokanasiga, Miss Cokanasiga, na Waqa Egi Joy, ni bula vinaka. Vakatalega kina vei Titilia Roko Iro, e sema sara tiko mai Vatukoula ena yakavi vinaka nikua, dou sa bula vinaka. Mai na vanua ni koula, mai Vatukoula, nuitaki ni makare sese tu na nodatou veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatalega kina vei Moses Saukuru, dua na sere me nanumi kina o Etuate, Amini kei Sitiveni, ena Ravitaki Kava Shop e Delainavesi. Mo bula vinaka mai na Waimalua, nuitaki ni totoka tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sega ni guilecavi tale ga kina vei, ni vosota, dou bula vinaka mai na Manusa. Lei, vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Ia dua na sere qo me na noda vata tiko, sa veitotolo sara na nodatou lade liu o ratou na kai, e. Serelaka mada na noqu dodomo vei kemuni. Ui. Serelaka mada na noqu dodomo vei kemuni. Ni dau gadreva lotu oqo meu nomuni. Au kerea mo ciqoma, takaro na noqu kerekere. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Isa ko i au, na cava beka na lewa ni noqu bula? Niu tu voli e vale, noqu icaba era qito e tautuba. Kau tagi na yaloqu, niu lokiloki, tawa lako wawa. Tamaqu na Kalou, na cava beka na noqu cala? So na gauna ni ra gade mai na vulagi. Dau madua konau ki na rumu meu sogolaki. Meu lako rawa beka se tawa mataboko, au na kau ki na soqo. Au madua laki lokiloki se mataboko. Na cagi ni bula, na siga kei na uca, wasei vei keda taucoko. Vei au tale ga lokiloki se mataboko. Na cagi ni bula, na siga kei na uca, wasei vei keda taucoko. Vei au tale ga lokiloki se mataboko. Isa Turaga, noqu Kalou, na cava beka noqu cala? Ko ni buli au meu dredrevaki mai vei ira na tamata. Vinaka meu mate, meu kua ni tagi, seu vakalialiai. Marau qito lasa mai lagi kei ira na lalai. Marau qito lasa mai lagi kei ira na lalai. Totoka na domodratou na matailalao, totoka na Saumatua Trio vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa vo toka vei keda e 20 na miniti me 5 na kaloko. Au a mai vakawilika toka dua na italanoa vakaciri loloma sara ena yakavi vinaka nikua. Ena kena kau tani e dua na bula ni dua na marama ena koro Narewa mai Nadi. Tukuni ni a bera beka ga yani, rau a qai veiba kei na nodratou ta. E sa na bula sa va tu ga ya, e. Au qai vakaraica toka qo na kena itaba ni rairai ena mataveilewai mai Nadi ena Magistrate Court ena siga e nanoa. Na turaga yabaki 39, rairai yani vua na Magistrate o Jioji Bose Waqa. E sa charge-taki sara ga ena veivakamatei, e? One count of murder. Tukuni ni lima tiko na luvedrau, yabaki 38 na watina, Kelera Sivo. Ka vakadomobula sara na veika e yaco. Au qai dau vakasamataka tu vaqo, e. Kevaka o keda eda dau tu voleka tu ena vuku ni vakasama vaqo, keda beka na toka tikiva na vuvale, keda na neighbors, e. E levu na gauna dau rogo tiko na mataqali vosa vaqo. Laivi rau, qori na nodrau matavuvale, laivi rau me let them deal with it. Dau rogo tu so na veiba, na veivala, e. Au qai dau taroga tu i lomaqu, e, ke da rawa beka ni da gole beka yani me da lai tarova, se, kila, sega wale ga ni kisi qo, e levu sara na kisi e sa dau yaco tu ena noda vanua, e. E dua na vosa ya e dau rogo, e dau rogoca levu tu, e, ni rau veiba tiko, rau veiwatini qori, laivi rau me rau deal-taka na nodrau problem, e. Ia vakaevei ko sa mataqali ko sa lai yaco tu qo, e? Au vakabauta ni so era na bystanders beka ra tu i kea, se yacovi keda tale beka na rere, de lakolako era vakaiyaragi tu, e. Se sega beka ga ni da veikauwai beka kina, beka sa matau beka na kena dau yaco, e. Ia, e levu era dau tukuna kevaka o sa kila ni o tu ena dua na mataqali draki ni bula oya, o sa vakasagai tu ga ena veisiga, ena rairai yaga mo sa vagalala tale ena dua na vanua. E tukuni ni rairai e bera beka ga yani ena cakacaka. Tukuni ni kunekune tale tu beka na marama sa mai kau tani nodra bula qo. Ka vakadomobula sara, e kau tani sara ga kina vakadua na nona bula. Oya na italanoa e kuruseti Viti tiko ena gauna oqo. Tukuni ni sa na kau cake na High Court mai Lautoka me na qai lai rogoci tale nodra kisi na turaga oqo ena ika15 ni Noveba. Yabaki 39 o Waisea Turagadrau. Au raica toka na kedra itaba. Au vakabauta ni so na mataqali leqa vaqo rawa ni au wali. Kevaka au vakasamataka tu mada ga na vanua sa yaco kina e so na doudou ni bula ni so na tamata na noda vanua lomani o Viti. So e tukuni kevaka mada ga drau veiba sa katakata, e. Keda na turaga, kevaka era kaukauwa mai ira na marama se whichever party, e dau vinaka cake meda taubale. Vinaka cake mo biuta tu mada ga na vanua caka tu kina veiba, taubale. Settle down vakalailai, sa qai lesu yani, drau lai veitalanoa vakavinaka, e. Baleta e dua na ka vaqo e rawa ni yaco ga mai na dua na gauna lekaleka, e, spur of the moment. E yaco ga mai, gauna o qai lai vakasama tale kina, sa yali sara ga na jimoni levu ko vakavuna mai na nomu veiba ya. Sa qai mai tu ena tolotolo, sa qai mani dua tu na tamani regret levu. Sa bera, e. Au raica tiko na rairai kei koya na turaga qo. Sa levu na veitalanoa da sa rawa ni tukuna, e. Qori e vaqo, vaqo, levu nona kania beka qo, levu beka nona, ia sa bera taucoko na veika sa yaco, e. Au vakaraitaka tiko ni veika taucoko e yaco, e dua na ka e rawa ni tekivuna tiko mai, e so e build over time. De rairai rau sa dau veivala tu beka ga, ia au vakabauta ni sega ni kena iwali, e. E vinaka cake mo dro laivi. Kevaka e dua na marama sa sotava tiko, sa na via tukuna sara ga ni kevaka sega ni rawa, au dau raica tiko e dua na gone yalewa, na gauna sa qai tubu cake tiko mai kina, dau vakaraica tiko vaqo. E sa voleka ni laulau vata tu ga na veimoni macawa, e. Sa qai dua na ka na noqu dau lomana tiko, e mani tu ga o koya. A qai dau lai rogoca tiko, baleti iratou ga na gone tu kina, veitalia ke laulau potu tu na siga kei na bogi, vaqo, okay. Ia, e so ratou tukuna e being in a toxic relationship, vinaka cake. Ke sa lako tu ga kina na veivala, sa vinaka cake ga mo sa biubiu, me kakua ga ni qai lai yaco e dua na mataqali ka vakadomobula sara sa yaco tu ena gauna oqo, e. Au vakasamataka, ke dua ga na turaga sa sega tale ga ni yaga tale ga me da sa vacuvacu tu ena gauna oqo, e. E so qai pocuka tu mada e dua na lalaga se dua na vunikau, e. E so tale na vanua rawa ni o release taka kina na energy ni nomu o via vakacaca beka, e. Qo e dua ga na bera lailai, e. Tukuni bera ga ni vale cakacaka. Mo sa lai tara sara kina ya, me yacova sara ga ni kau tani na nona bula. Vakaciri loma, ratou sa tu mai na gone, na qai curu tu i valeniveivesu o turaga. Au baleta vei keda taucoko, eda tu ena bula ni vakawati, ena gauna oqo, e. Eda vakasama ga vakavinaka, e ka vinaka tale ga mo dou masu. Masulaka tu nomu bula, kevaka sa dredre tiko na itosotoso. Ia koya ga ya, vagalala ga, e rawarawa sara. Kevaka o sa vinakata ga mo sa na coqa ua tu ena gauna oqo, ia sa na koya ga, sa na yaco kina, e. Koya tale ga au vakaraitaka, e dua na ka vinaka tale ga, Au vakabauta na iVola Tabu tale ga e vola ya. E kalougata keda dau tataro, meda lai tataro. Io, meda sa kauta laivi na mataqali concept vaqo. Oi, qori, o cei rau sa baci veivala qori? O Joni kei Meri. Oi, sega, laivi rau tu ga me rau qai walia tu ga na nodrau leqa. Sega, au vakabauta ni tu tale tu ga vei keda. O keda na community, meda na vakasalataki rau, kevaka da qase cake, rau se qai bucini tiko na nodrau matavuvale, se so na ka vaya. Meda na veivuketaka, me kakua ni lai yaco tu e so na mataqali leqa vaqo, e. Isa. Ya na italanoa vakaciriloloma, e mai na noda, e sega tale ni yaco tale ni dua na vanua oqo, yaco sara ga mai na noda vanua lomani o Viti, a tauri tiko vakavesu na turaga oya. Ena gauna oqo. Eda sa na masulaki ira tiko na vaqo, e, sega ni kai meda na sa na veidusi, eda sa vosavosa, dua na ka na vosa vakadomobula, sa lako tu vua na turaga oya. Ena gauna oqo, kila ni so tale beka ga na rarawa beka sotava tu mai. Ia, sa koya tiko, e sa sega ni rawa ni da na veisautaka. Ka ga sa da cakava, sa da na sasaga tiko ga, meda na vinaka tiko, e. Kedatou na cauravou, keda sa vakawati, na sega ni yaga tale meda veivala tiko, kevaka o sa sega ni taleitaka dua na ka, taubale tu mada. Lako tu mada yani vei iratou na nomu wekamu, se lai vosavosa tu yani, vosavosa e lomamu tu dua na vanua. Kua ga ni tarai tinadratou na gone se o vacuvacu, baleta e na lai vakavuna tu e dua na ka o na qai regret-taka tu, na tabana ni regret levu qo. Qo sa rawa sara ga ni tu vakadua tu i valeniveivesu. Kevaka beka me a se yaco tu beka na totogi kuna, me vaka yaco tu na veiyasai vuravura qo, au kila sa kuna. Ia, me tarova na ka taucoko ya, da saga meda dau, keda tale ga turaga, da rawa ni vulica me da manage-taka noda anger, rawa ni so na vuli e tu qo, anger management, e? Rawa ni o gole kina, se dau lako lai tu vata kei iratou nomu icaba. Kevaka o sa na tu ga i vale, o sa na vakasamacataki iratou ga nomudou na kei na ka ena rawa ni vakayacora tu. Sa na qiqo ga mai nomu rai, sega mo dou lai dredre, lai veimaliwai wavoki tu, e? Me rawa ni o rarama tu ga na nomu rai. E kena ikarua tale ga, saga tale ga mo dou masu tu, masulaka tu nomu bula kei nomu matavuvale, se vaivei. Ia, ya na kena italanoa lekaleka vei keda ena yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka ena vuku ni veitomani ni vo toka vei keda e 10 na miniti me 5 na kaloko ena Radio Bula Duavata. Me kauti keda vata mai. Na vesu ni bula vakawati, dredre dina vei au. Na veisereki na watiqu, o mate sa mai vauci au. Tusanaki au e matamu, e cala kece mo vosota. Ka raici ira na luvedaru, vale mo nanumi au. Sa yawa vei au na bula, isa na mate sa voleka. Dredre vei au. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na noqu katudrau ya, na italanoa vakaciriloloma me baleti ira na noda nau, e. Au vakaraitaka tiko kei na tou na turaga tou saga me tou dau wasea na nodatou ka tou dau vakayacora, e. Au kila ni o ira na marama e dau kaukauwa tu ga na nodra vosa vei keda, e. E sega ni kena ibalebale ni kaukauwa vaka tale ga kina ligadra kei na yavadra, sega. O ira era ka malumalumu sara. Veitalia sara ke dua e tukuna e vuravura oqo, qori e dua na marama vakarerevaki, vakadomobula. Kevaka o na biuta vata e dua na marama, dua na turaga, na sega ni rawa ga ni kaukauwa o marama vei turaga. E rawa beka vei so beka kevaka o na vakasamataka. Ia e sega ni kena ibalebale ya me da na vakayacora tu vei ira so na itovo lolovira kaukauwa. Me vaka sa lai tini sara tu na mate na veitalanoa tou a veitalanoa kina ena dua na gauna lekaleka sa oti. Dua na gauna lekaleka ga mai qo keirau sa na veitalanoa kei dua na marama kau vakaraitaka, o ratou qaqa mai na green card, o ratou rawata mai na nodratou green card. Sa ratou wili sara ga me ratou permanent resident ni vanua levu o Amerika, ratou sa lako taucoko mai vakaveitamani. E dua na gauna lekaleka mai qo da na veitalanoa vata kei dua na marama naita mai Ovea, Bau mai Tailevu, Unaisi Rasari. Eda na qai rogoca na italanoa ni nodratou sasaga me ratou apply taka na green card, ratou sa tiko sara ga na, ratou se qai tale tu beka ga mai. E dua na gauna lekaleka sa oti, ratou sa na mai bula ena vanua levu oqo o Amerika. Qai namaka tiko mai ena dua na gauna lekaleka ga mai oqo. Sa vakavinavinakataki tiko na veitalanoa ena Radio Bula Duavata, kila na cava, ko tiko keda tiko mai na vuvale ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa waca dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Ai, kemudou vaka dou tu ga mai Viti, sa vakamatalau na nomudou kovate. Sa levu na kemudou tinika, na tini bulumakau, na bisikete, na rewa bata, Red Cow. Upu! Da sa kusima sara ga na ika tu qo. Qai mai tu tale na kena uru ni vonu kei na bele. Pai, karai. Dou volivoli mai vei? Oi, dou sega tiko ni kila? Keitou volivoli ga mai na Maoli Mart. Toka ga qo i Santa Rosa. Mai vei? Na Maoli Mart, Wailei. Tokona na noda bisinisi na gone iTaukei e Amerika. Dou kusa mai, dou mai volivoli ena Maoli Mart, 4525 Montgomery Drive, Suite 2 and 3, Santa Rosa, California. Sa lima donu vei keda na kaloko, vei o kena mani ke bale sa vakadeitaki keda tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au a sa vakaraitaka tiko yani vei kemuni, da na veitalanoa ena vuku ni green card. Dola tiko na gauna oqo, vakabauta matai tiko ga ni macawa oqo, dua na gauna lekaleka tale ga oqo sa na sogo kina vei keda, da vakavinavinaka. Vakaraitaka mai vei au na dua na gauna lekaleka sa oti. Drau na veitalanoa mada kei noqu yaca. Au sa vaqo, oi, me baleta ga na green card, e lelevu sara ra veitalanoa tiko kina, ia, da na waraki ira tale mada vakalailai. Era se vakavakarau tale tiko beka me ra na tomani keda mai. Da sa raici ira. Au a vakaraitaka tiko yani vei kemuni, marama ni Ovea, bau mai Tailevu, Unaisi Rasari, era na mai talanoataka tiko na veigaunisala eso ratou vakamuria, ratou rawa mai kina Amerika ena vuku ni vakasama ni nodratou sasagataka oya na nodratou green card. Eda tiko wawa tiko, eda na waraki ira tiko me da na rogoca vakavinaka na nodra italanoa vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Tiko na vuku ni vakasama ya, vakabula mada ga yani vei, malo, vei Leba Dakai, vakatalega kina vei marama kai Bals Rosei. Ilai. La na waqa liva, vinaka sara vakalevu vei kemudou na City Cruisers. Keirau sa nanumi kemudou tale tiko ga yani ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale tiko ga yani vei Luis Ulibau Buadromo. Vinaka sara vakalevu na veiqaravi tiko na Planet Fitness Gym mai Koronivia. Vakatalega kina na iliuliu levu ni Titus and Sons Enterprise. Bula vinaka na italatala Taito Buadromo. Sa tai last tiko yani vei kemuni, au kila ni baci vakatasisi toka qori mai Half Moon Bay. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Kalougata tiko na itosotoso ni kabani vinaka na Titus and Sons Enterprise. Vei kemuni mai Suva kei na i Nausori, ni via vakaukauwa yago ni gole yani ena Planet Fitness Center, oya mai Koronivia, e. Ia, au vakabauta ni mataka tale ga da na qai mai veitalanoa tiko vata kei Lui Ulibau Buadromo me baleta na kabani vinaka ratou kei na vica tale na kabani ratou sa tekivuna tiko mai Viti, oya na Titus and Sons Enterprise. Ka da vakavinavinaka, ia e dua ga na turaga e tiko yani qo e Amerika, vuku ni nona sasaga sara vakaukauwa, a dolava rawa tiko kina nona fitness gym, na vica tale na kabani lalai eda na qai mai bula goci tiko kina ena siga ni mataka. Bula vinaka Selido Benjamin, ia, veivakaciriloloma toka na italanoa da rogoca toka na yakavi vinaka nikua, yaco tiko mai Nadi. Vakatalega kina vei Marica Colati, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Lola Niedermeyer, ni bula vinaka mai Hayward, ratou kerea tiko mai na sere me nanumi kina o Lucy kei Lola, vaka kina Una, kei ratou taucoko sara mai Santa Rosa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Da na tiko wawa tiko, bula vinaka Ramasi mai Delaimakotu, bula vinaka Johnny Kisno. Vinaka vakalevu na veitomani tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei marama mataqali Mareta Kaloudau. Vinaka na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Seli Tukana, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena wase ni gauna oqo. Eceli Wati, na itabale sa wakasa mai Tailevu, ni sa bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale ga vei Leilani Ravatu kei iratou na duavata tiko mai ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Da na waraki marama naita tiko mada ga me da na raici ira. Vaka au sa rogoca tiko na domodra ena yakavi vinaka nikua. Ia, da na waraki ira me ra na laurai mai, da na qai veitalanoa tu yani. Au sa vakaraitaka tiko, da na veitalanoataka na green card. Lelevu sara sa dou veitaratara mai. Mo cakava vakacava, mo volata vakaivei? O tukuna o koya ni dredre. Ia, na vakadinadina bula ni rawa na ka taucoko e dela i vuravura oqo. O marama naita na qai mai talanoa tiko vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Dou bula vinaka tale ga na sema tiko mai na koro vakaturaga mai Ovea, mai Bau, mai Tailevu. Bula vinaka vei naita Tuwai, vakatalega kina vei naita Sera Vunicagi, vei Soti kei kemudou taucoko sara na gone. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni taucoko sara na lewe ni koro vakaturaga ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ia, me vaka ni kerei tiko mai na sere mai vei iratou na veiwekani, me vakatagitagi mada yani na sere kei mataqali o Luisa ena yakavi vinaka nikua. Ni da tiko wawa tiko, da na waraki ira tiko na noda vulagi ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Oti ya sa da na qai tomana tiko yani na noda porokaramu, e. Naita? Bula, bula vinaka, Naita. Ka Naita, au sega ni raica kina na kemuni itaba. Matai ni vakavinaka qo na Zoom. O sa dei qai caka tale tiko na taba. Okay, ni set up taka vakavinaka. Ia, sa koya sara, au kila nomuni audio beka ga me semati rau vata, e. Vinaka saka vakalevu mataqali Lusi, sa na cegu toka mada i ke vakalailai na vo ni vakatara toka vei keimami marama mataqali. Na oti qo na qai tomani tale. Ia, me vaka ni sa tiko mai na mua ni talevoni kadua na noda vulagi, marama naitau Naisi. Keimami sa kidavaki kemuni ena bula vinaka kei na marau, ni sivi toka vei keda na 5 na 10 na miniti. Da veitalanoa tiko ena vuku ni neimami marautaka matai, nomuni sa yaco mai Mereke kei na nomuni matavuvale, dou rawata mai na green card. Oya o ni tiko saka kina mo ni mai vakararamataki keimami tiko na lewe ni matavuvale levu na Radio Bula Duavata ena yakavi vinaka nikua. Me vaka na kena ivakarau, marama naita, ni vakamacalataki kemuni mada, keimami sa kila ni marama ni Ovea, ni vasu i vei, ni tauri beka i vei, kei na veika lalai me baleti kemuni. Se bera ni tou na qai tomana yani na nodatou program ena yakavi vinaka nikua. Ni bula vinaka marama naita. Ni bula naita. Sa ra vaqara tiko naita e dua na vanua me na catch vakavinaka kina reception. Oti ya me da na qai veitalanoa. Keimami na waraki kemuni. Ia, sa biuti keda tale o marama naita ena yakavi vinaka nikua. Ke bale, tou tomana mada na nodatou rogoca na sere totoka oya. Hello. Qori sara, waraka. Set. A rogoca. Okay. Radio Bula Duavata, 9:05 ena 12 na miniti, au vakabauta sa qai donu na veitalanoa vata kei iratou mai Korocauiri ena yakavi vinaka nikua. Au sa vakaraitaka tiko sa tiko qo, marama naitau Naisi. Meda sa tomana sara tiko na noda veitalanoa, vakaraitaka tiko yani keimami kidavaki kemuni, keimami vakavinavinaka na nomuni solia na nomuni gauna. Meda mai veitalanoataka na green card, lelevu sara dau vakataroga tu, lelevu sa dau lai cava koso tu ga na nodra vakasama, isa sa dredre sara ga na saga, au na sega ni rawata, e. Au sa vakaraitaka, o ratou mai Ovea, ratou sa vakadinadina bula tiko ni rawa na veika taucoko, sa ratou tiko qo vakaveitamani ena vanua levu o Merika. Vei koya na kena ivakarau, marama naita, keimami sa kila tiko ga na yacamuni o Naisi, ni vakabalavutaka mada vei keimami na yacamuni, nomuni koro ni vasu, kei na veika matailalai baleti kemuni, nomuni lewe ni vale. Oti ya tou sa na qai tomana tu yani na neitou veitalanoataka na green card ena yakavi vinaka nikua. Ni sa bula vinaka kemuni. I marama naita, au na kerei kemuni na nomuni talevoni mo ni unmute taka me keimami rogoci kemuni. Okay, sa donu. Qori. Keimami sa rogoci kemuni sara ga qori. Ni tekivuna tale na nomuni vakamacala. Okay, ni vosa tiko, vakavinavinakataka na tikina aua vinaka oqo, meu mai vakamacalataka ga dua na ka vinaka. Tou sasaga tu mai kina vakaveitamani na yabaki 20, 2021. 2021, e. Au marama ni Ovea, Bau Tailevu, au vasu i Naimasimasi, Vugalei Tailevu. Au vakawati sara i Naracake, na tikina o Noco. A, dina. Mai Rewa. E va tiko na luvei keirau. Ia. Keitou vakavinavinaka, keitou sa mai yabaki dua vula vica tiko qo i na vanua levu qo Amerika, keitou vakaitikotiko i Sacramento. Keitou vakavinavinakataka tiko na veivakarautaki ni Turaga, keitou sa mai marautaka tiko na bula i ke. Dina ni tiko vata kei so na kena bolebole, keitou vakavinavinaka ni keitou saga mai vakaveitamani. Neitou golegole mai, keitou sa kila ni sega ni dua na ka e dredre. Me vaka ni vakamacalataka tiko, kevaka e tiko ga na yalo ni sasaga, eda na rawa ni rawata, e. Vinaka sara vakalevu, marama naita, vakabauta sa matata vei keda na nodra vakamacala vei keda. Ratou sa mai yabaki dua toka vakacaca, ratou se saga mai na 2021. O cei vei kemudrau e lako mai vua na vakasama qo? O kemuni se nomudou ta? Okay. Vei keitou vakavuvale gole sara ga mai vei neitou ta. Ko nona lesu ga mai na vuli Idia. Na yabaki 20, 2012. Nona lesu ga mai na vuli ya sa vaka me tadola sara ga nona rai. Keirau sa mani bucina tiko ga e vuniyalo keirau ni keirau rawa ni rawata na tiko i valagi. Ia keirau sasaga mai ya, keirau matai ni gauna keirau sasaga kina, keirau sasaga e Australia. Mani e levu na, e dredre, e sega ni vaka na green card i ke. I Australia e cava na yacana, e levu tale na ka kevaka me ko vakawati vei dua na citizen i ka, then you can, you know, settle down there. Io, i ke rawarawa tu ni caka tu ga veiyabaki, e. Vei keirau vakaveiwatini, au vakananuma tiko ni kila na ka qo dau levu ga vei ira na noda na vasu ra dau sasaga kina, e. Compared to vei keda na iTaukei, kila, baleta ni da tu mai Viti, kila, da kila ni tu noda koro, da kila, da tu, da butuka tu, e, like, e tiko sara e so vei keda na vuvale, e tiko vei ira na yalo ni sasaga, e. Io, ni me vaka niu cakacaka mai na tabana ni tukutuku mai Viti. Sa tiko ga mai na ka sa da raica tiko na dredre ni bula. Da raica tiko na economic status i Viti. Sa dau tukuna tiko vei neitou ta, kedatou, kevaka tou rawa ni rawata qori, and that's good. Io, e lako sara ga mai vei neitou ta. Yabaki 20, 2021, mani sasaga tu o koya. Koya vakatovolea sara tu ga. Qai curu ga mai ya, tamani marau levu vei neitou ta, e. Keitou sasaga sara ga mai. Ka kece kece na process kece ko keitou kila ni na rawata mai na neitou qai mai. Keitou sasaga sara ga vakavitamani. Au kila ni lewe levu era na vakarorogo tiko mai, era dau, na bata ni dau tu ga vei keda na lomatarotaro, era dau tukuna tu ga e dredre, vaka au sa vakaraitaka tiko qo, eratou ga na vasu. Eratou ga na vasu, eratou rawa ni rawata. Ia, dau vakavinavinaka tiko ni eratou rawata tale ga na veitamani qo mai vei nodratou ta sara ga, e vuli ga i Idia. Sa dau qai vakamuria vakamalua na process ni ka qo. Ni talanoataka mada, e viavia rauta e vica na vula na nomudou, se vica na macawa nomudou compile-taka taucoko na cava soti a gadrevi, me rawa ni vakadeitaki ira ko ira, e lewe levu vei keda au dau vakaraitaka, keda levu na ka da vakarogo tu ga na bati ni tanoa, sa tukuni tiko ga ni lako ga na website ni US Immigration Services, e tu ga kina link na ka taucoko vaya, e. Ni vakamacalataka mada vei keimami na step by step ni ka dou vakacakava, kei na me yaco sara, baleta e lewe levu tale era tukuna mo tekivu ga vaqo sa sauma tu na ilavo. Koya era tukuna, sa qori sa sega ni rawa tu ga, sa levu na ilavo. Ni vakamacalataka mada marama naita vei ira na veiwekani era duavata tiko mai na yakavi vinaka nikua na ituvatuva dou vakamuria se na steps me yacova sara ga na nomudou lai interview kei na vica na ilavo dou sauma me dou qai lako mai. Dou vinaka. Vei keitou na yabaki 2020, e? 2020. Io. But oti ga ya, caka tu na COVID, e? COVID, io. Io. So, 2020, na yabaki na gauna dou dola kina na October, e? Vula October. October. Io. Keitou sa apply. Apply ya, iko sega ni sauma dua na ka, iko lako ga vua na DV lottery. Qori, vadua tale. Io, DV lottery, e? Io, DV lottery. Iko lako vua na website ya, iko fill-taka kece na kena fomu. Dua na lai taba vaka, e tiko na principal applicant. Right. Kevaka iko vawati, iko vinakata mo kauti kemudou kece mai vaveitamani se kemudou vaveiwatini, then iko mo na apply-taka for everybody, e? O ratou na nomu lewe ni vuvale. Vaka vei keitou, keitou le ono. O neitou ta principal applicant. O yau sa qai, o koya qai saga tale ga, o yau tale ga mo principal applicant, vaka me rua neirau application, e? Kevaka drop o koya, rawa ni taura na yacaqu, e? Like, for high chances of our name to be picked. Yeah. Yeah. O kedatou na mai Viti, kevaka iko apply, iko na lako vua na Oceania region, e? Oceania region? Oceania, yeah, Oceania region, that's excluding Australia and New Zealand. Era ga na Pasifika ga, not ko ra sega ni qali mai Amerika, e, ko ra, yeah. So, sa apply ya neitou ta, keitou sauma ga na neitou taba. Noda taba, okay, e passport photo, e? Ya sara ga. Oti ga na ka ni American, io. Ya sara ga, oti ga iko apply-taka, fill-taka vinaka na fomu. Na main thing ga vua na nomu fill-taka nomu fomu. Ni o vinakata mo biu na yacamu me pick-taki vua na lottery, is for you to give the correct and the correct information, e? Ya, vei kemuni na veiwekani. Kua ni o lasu ni o fill-taka na application. Kua vakadua ni o lasu ni o fill-taka na application. Qo sega ni o apply tiko mo lako Afghanistan se dua vei iratou na rogue nation. Qo America, dua vei iratou na first world. O ratou ilovi keda, i dakuda, i liu, vababa, kei na ka taucoko. Kena ibalebale kevaka o na veilasu, ena tobo. Ya sara ga na ka e vakadeitaka tiko vei keda o naita. Kena ibalebale, o gole na DV lottery, kevaka dou me dua me principal, rau qo rau principal ruarua me high chance ni kevaka na drop e dua, pick-taki e dua. Oti ya, na ka ga o na sauma ni da muria na veitalanoa oqo na nomu itaba, passport photo. Kena ibalebale koya ga ya, o na wili na Oceania region, which include, rau sega ni wili kina Australia vata kei New Zealand. Tomana marama naita. Oti ga ya sa qai, na qai nomu apply-taka oti ya sa na through na nomu application, iko na cakava ga tiko na computer, internet, e? Ia, ia. Ia, cakava kece na nomudou application vakavitamani, so whoever the number of, io, sa successful ya, sa na qai soli mai dua na code, e? Okay. Dua na naba, iko mo na maroroi tiko na naba ya. E veitaravi tu mai kina na naba, na matanivola, e, na letters. Qo marama naita. Mo na maroroi, io. Marama naita ya, sega ni kena ibalebale na code ya ni sa vakaraitaka ni o sa qaqa ya, e baleta ga na nomu application, sa ratou vakadonuya, baleta ni sa donu taucoko na ka o vakamuria, se vakaevei? Io, donu. Okay. Ko na code ya, iko na qai maroroi tiko. Kua ni viritaka laivi. Kua ni viritaka laivi, maroroi tiko dua na vanua iko na kila, iko na qai na vula o Me na yabaki ka tarava. Vula o Me. Vula o Me vaka, io, vaka qo sa sogo, e? Io. Io, na vula o Me na yabaki mai qo, 2024. Na qai, iko na qai check-taka tiko, sa na qai ratou biuta mai kina whether you have been successful or not. Sa dina. E, mo na qai, ko na naba sara ga ya, iko na qai tabaka e loma ya, sa na qai, iko sa na qai kila, iko, oh, okay, au sa through. Nomu sa through sara ga ya, iko sa na qai veitaravi ka nomu na vakayagataka nomu ilavo. Okay. Ke ba, yeah. A sa vakadeitaka vei keda marama naita, kei turaga kai kei iratou na gone, eratou sa tiko qo, dua veimama na yabaki, dua vakacaca na yabaki, ratou sa marautaka tiko nodratou bula. Au vakabauta ga ni da veitalanoataka vaqo marama naita, ena lelevu ena muria vinaka sara ga, e. Ke bale matai, o lako vei na internet, o tabaka ga na dvlottery.com, e? Io. Koya. Koya ga ya na solia mai vei kemuni oya na fomu mo na fill-taka. Na legit. Io. E ke bale ka taucoko, o sa na correspond tu ga, vagataka tu ga na internet. O vagataka tu ga na nomu computer, se rawa ni o lako dua na internet shop, se o vagataka na nomu laptop, Io. se o lai kerea e dua me na vakayacora vei kemuni, e? Ke bale, DV Lottery, dua vei kemudrau principal, kevaka kemudou veitamani. Ia, kevaka o ratou na gone, o ratou se, kevaka yabaki cava o ratou sa na, ke ratou, they will have to fill it on their own. Yabaki 18 gole cake. Ia. Okay, yabaki 18 gole cake, o gone sa na apply-taka ga na nona on own. Sa na sega tale ni vakararavi me na vakararavi yani vei ta se vei na se dua vei rau ko principal me okati iratou na gone. Ke bale, o ratou na gone 17 ga lako sobu, e rawa ni rau na ravi toka ga yani ena nona apply o na se o ta. Se vakaevei, naita? Donu ya, e? Donu vinaka. Ke bale, matai ni lakolako ya na ka ga o na sauma na nomudou passport photo. Dou na wili na Oceania region, ni sa na vinaka taucoko. Ke bale, ni tukuni mai na ka taucoko. Na pepa cava soti e vinakati. Vakalekalekataka mada ga. Birth certificate taucoko. Ia, original birth certificate, nomudou passport, ke se bera ni caka, caka rawa, kemuni, vata kei na, ira na cakacaka, vei keda sa cakacaka tiko mai Viti, mai noda, iko mo minimum of 5 years, e? Mo cakacaka toka me at least 5 years or more. Oi, na nomu, na balavu ni nomu cakacaka, e? Work experience, io. Work experience. Io, work experience, vata kei mo, at least mo pasitaka mada ga nomuni form 6, e? Form 6, form 6 pass. Vei ira na vuli tiko. Io, vei ira na vuli tiko, sa, iko rawa ni kaya tale ga, io, at least iko mo pasitaka mada ga nomu form 6, form 7 exam, e? For Fiji School Leaving Certificate or form 7, sa lako sara USP sa bau vinaka sara se any tertiary level, e? Ia, ko sara ga ya. Sa dua tale na ka, ke bale. Io. Na ivola kece ga. 18 lako sobu, io. Yabaki 18 lako sobu, iko rawa ni apply through your parents. Se kevaka iko sa yabaki 5 lako cake nomu cakacaka tiko dua na tabana ni cakacaka, kila, o ratou na, baleta o ratou na solia mai nomu support letter, e, ni ko, o ratou na vakadinadinataka o ratou ni ko cakacaka tiko vei ratou, e. E, ko ga ya, baleta vata kei na nomu ka ga vakavuli mo maroroya toka vavinaka. Sa koya sara ga ya, kena ibalebale nomu documents kece ga vakaraitaka tiko na itago me maroroi vinaka tu. O sa qai apply-taka. Baleta au sa vakaraitaka tiko na ka taucoko ga ratou na gadreva mai. Me rawa ni na qai ratou lai vakaiotaka. Ratou sa na qai solia mai vei kemuni na code. Okay. Successful taucoko na nomudou apply, sa na ka taucoko e gadrevi yani dou sa vakayacora mai, sa qai soli mai vei principal applicant, oya na letters, na code. Io, na code ga, na gauna ga iko sa na tabaka yani, vaka na vula o Me, ratou sa na vakaraitaka mai na result, e? Na result ni lottery. Oti ga iko sa na tabaka sara ko nomu code ya, ko iko apply oti. Gauna ga iko sa na tabaka yani kina, o ratou sa na viritaka tale mai vua na computer. Congratulations. Oya na ka sa ratou vola mai ya, congratulations. Congratulations. Oti ga, o iko na qai veitaratara oti ga, ko ira sa ra vosota, ko ira sa through, e, na nodra application, sa vakadonui. O ratou na qai solia ga mai vei iko nodratou website na Kentucky. Io. Kentucky Consular. Kentucky ga ko na Kentucky Fried Chicken. Io, Kentucky ga i ke. Kentucky, io, Kentucky, io, Kentucky Consular Services. And that's the legitimate, a place ko ratou process taka na ka kece qo. Na website, io. Ratou na qai veitaratara mai. Oti ga iko na qai fill taka sara nomu visa form. Nomu visa form na yacana na DS-260. DS-260. Okay. Ya sa, io, qo na veiwekani ni sa na, o na tabaka yani nomu code, sa na vola mai, congratulations, sa dua vei iratou na digitaki. You have selected, io. You have been selected, okay. Qo na karua ni wasewase ko sa qai lako qo. Ko, vei kemuni na qai sema tiko mai. Tou lako vakacuruma tiko na karua ni wasewase na nodatou veitalanoa. Ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Eda veitalanoa tiko vata kei Unaisi Rasari. Marama ni Ovea, bau mai Tailevu. Ratou vakaveitamani, ratou sa tiko qo, ratou qaqa mai na green card. Au vakabauta na vakavure vakasama tiko vei keda na veitalanoa ena yakavi nikua. Karua ni wasewase, okay. O sa qai lako vei na Kentucky Consular Services, sa soli mai na website, sa na qai fill taka na form ni visa oya, na DS-260. Ni tomana nomuni vakamacala, cava soti tale qai vakayacori e muri ya? Ko sara ga ko na form, na visa form gona ya, ko me ko qai biuta kece kina me sa, vinaka me sa tiko rawa kina na nomudou passport, e? Ko sa na biuta passport number, vica na, e sa matailalai sara ga na form ya. Io, take your time, fill taka vavinaka na vica na matanitu iko sa lesuva mai within the last 5 years. Ka kece iko mo apply taka sara ga mo biuta tiko na information me donu sara tiko ga me accurate, e? But o ratou sa bau tiko vinaka sara nodratou ka, e, me lako yani vaya, o ratou na lai check taka mai whether you telling the truth or not. O ratou na vet taka vinaka sara. Iko mo fill taka sara ga to the best of your knowledge, e? Ia, oti ga ya, keitou qai vula, vaka keitou taura na neitou ta, tauri gona na yacana, sa tauri na yacana ni sa keitou digitaki mai, vula o Me, June, July, se Okosita, dua na vula sa qai kau mai gona na fomu ya, keitou sa fill taka. Oti ga iko sa na qai tekivu vakayagataka i ka na ilavo. Iko na lai cakava mai nomudou police clearance va. Okay. Keitou, e? Police clearance, dua. Police clearance. E sa tekivu vakayagataki sara tiko ga i ka na sede. Okay, sa na vakayagataki i ka na ilavo. Na vanua sa na qai mai tekivu vakayagataki kina ilavo, apart from na itaba ga koya se lako mai na imatai ni wasewase, okay? Police clearance, nomudou medical. Ia, medical kemuni. O ratou na mai na yaca ni tabana ni medical ko ratou recognize taka, e? Recognize taka, e? Ia. Ia, mai Viti o cei soti ya? O keitou lai laurai vei Doctor Fatiaki. Doctor Fatiaki kila ko tiko veibasai kei na FM 96. Ia, Doctor Fatiaki, FM 96, e? Ia. Doctor Fatiaki. Levu tale na o ratou Doctor Diasa, tale beka ga o Doctor Mitchell. Ia, Doctor Mitchell. E levu tale private doctors o ratou biuta mai. Iko na qai o qiriva na tabana ni vuniwai ya mo ko cakava nomu appointment, e? Appointment. Mo dou lai. Io. Keitou via vakayagataka tu beka via 2000 vakacaca ni tou, keitou le ono, e? 2000 plus. Ke bale na vei dua ya na vei 300 vakacaca beka, e? Io, keirau ga na tubutubu, keitou via sau levu toka, but keirau tauri tale ga na TB, e? Na TB test, na ka kece ya na tauri vei na medical qo, e? Io. Nomu ka, ena very thorough na medical check-up ratou na cakava vei keda, e? Very thorough. Io. Ia, e vica na police clearance, e? Se 70 vakacaca tiko ga na dola, se? Io, au sini taura rawa ko na yabaki yani ya, keitou caka ga o keirau ga vaveiwatini vata kei noqu ulumatua o Timoci. Ke donu tiko noqu nanuma sa guilecava, kila keitou sauma tiko ga $40 plus. Ke donu noqu vakasama, e. Okay. Keitou lai sauma ya i va na tabana ni ovisa ko na headquarters sara ga ya qori Centrepoint. Centrepoint, io. Io, keda da lai sauma i ka. Iko na nomu cakava nomu police clearance. O iko ni lai ciqoma tale mai na nomu clearance form. O ratou na ovisa, o ratou na cakava ga nomu clearance, o ratou na vakauta nomu clearance vakadodonu vua na US Embassy. Embassy. Kemala sa. Io, they give it to you. They will directly give it to the embassy. Embassy. Vei na medical. Medical e soli vei kemuni se direct tale ga na embassy? Warai, soli mai vei keda, keda na qai kauta tiko ya. Na sa na lako kina, sa na kacivi mai nomudou interview. E, interview. Okay. Police clearance, medical, ena vanua sa na vakagataki kina ilavo. Cava tale? Oti ga ratou sa na qai biuta, ratou sa na qai qiri mai vei iko ratou na embassy. Ia. Ratou na, me ratou na qiri mai vei keda na siga cava iko sa na lai interview kina. Sa dina, sa setaki na interview, dou sa qai gole o kemudou vakaveitamani, dou gole kece. Qai kece. Keitou sa interview sara ga ya, iko sa na lako kece sara ga yani va, dou sa na lako kece sara ga yani. Okay, da lai wawa tu vaqo na car park. Sa na qai kacivi mai vei na ratou na security, sa qai o gole. E dabe tiko. Vei keitou e rua ga na taro e tarogi. Na cava na taro mai? O tarogi ga vei keirau vaveiwatini. O tarogi vei neitou ta, e tiko tale dua nona lewe ni vale se warai, vei au tale ga. Io, vaka, baleta ira dau vaya, e dau vaya, beka e qai dau so beka, qai dau tukuna yani ni kila, like, he's married to me, e vaya, e. Ia, ia, ia. Na ko ga ya, vata kei neitou noqu ulumatua, Timothy. Ko qai tarogi gona vei koya, have you been in a relationship before, or do you have a kid? Ko sara ga na tolu ga ya, it's just a personal question. Sa oti ga ya, io. Oti ga, o na sauma tale ga na visa, e? Ia, na visa ni kemudou, nomudou le ono. Io, keitou le ono. Via 2000 vakacaca tale ga ya, se sa vica ya? Io. Io, 2000 tale ga vakacaca. Iko mo sa vakarautaka kece tu yani na sede ya, e? Na sede ya. Ni ko qai lako na interview mo sa kauta yani na ka taucoko ya, e? Io, kauta kece tu yani na ka kece ya, kauta yani na nomu medical. Tou sa laga yani, tou sa kila tu ga, e, sa biuta vaka. Io, io, vakacava na sponsor? Eratou sega ni taroga se o ni na mai tiko vei cei, o ni sa provide taka rawa yani ya? O, io, vaqo na gauna iko na fill taka kina na nomu visa form, ko na DS-60. Io. Ko ga ya tale ga mo na vosa tiko, au guilecava mo a tukuna. Ko tale ga ya iko mo veivosaki rawa mai Amerika, e? E dua na wekamuni. Ia, dua na wekamu iko kila rawa ni mai maroroi kemuni tiko. Na gauna iko na tauyavu kina, e? Ia, ia, mo na biuta rawa ni se bera ni o lai interview. Me ratou na raica ga mai, ratou sa kila, o, ko qo na lako i San Francisco, ko qo na lako i Sacramento vei nona sister. E me dua ga, ia vei kemuni na veiwekani mai, e? Me na dua tiko na nona physical address i Amerika. Au vakabauta tale ga, qo tale ga, dua tale ga na kerekere vei kedatou sa tiko i Amerika, e. Ni dua sa qaqa mai na green card, veitalia mada ga kemudrau friend, e. Ni sa kerea mai nomu address mo sponsor tiko ena vuku ni vakasama ya, tou kua tale ni qai ulubale. Baleta qo e dua na ka vinaka, e? Sa qiri ga mai, qori na yacaqu qo, noqu mobile number qo, lako mai. Baleta koya na sega ni lako mai me na mai tiko vei iko se cava, ko rawa ni qai lewa tale koya ya, me prove taka ga vei iratou na embassy ni o na lako mai, na mai tiko e dua na vanua, na sega ni lako mai tiko e dua na camper van, se o lai tu i gaunisala. Se vei naita? Donu. E vaka me nomu safety tale ga, e? Ia. Kila vaka like you'll be coming here. New, e? Kila ni, Io, io, niu kila vaka iko na taqaya vale, iko lako mai, iko na dei, e? Me na dei vei iratou, vata kei iko tale ga e kila you'll be in safe hands, e? Because you travel from your own country, sa biu tu mai na ka kece, sa mai. Dina sara. Io. Ia, ni sa na oti ga na interview ya, sa oti kece, a cava ratou sa qai, cava sa next step? Tou sa tukuna sara ga mai vei keitou, congratulations. Ko ga na vanua ga sara ga ni interview ya, sa tukuni tale kina vei iko ni, sega iko tou, o, tou tukuna vei mai keitou dabe tale mada, vale ga ratou sa kaci tale mai. Ratou sa smile sara ga mai. A tu ke tu na visa, na kabi ke tu na visa nomudou passport. Warai, ratou sa solia ga mai na kuila, kuila ni USA, ni Amerika. Ratou tukuna, "We'll call you back to," ratou sa taura sara ga mai vei keitou neitou passport. Passport, right. Ratou sa qai tukuna mai, "We'll call you to take your passport," me a sa tuki mai kina visa. Ia dou qai lai collect-taka tale post office, se dou sa lako ga na embassy? Qiri mai, ratou qiri mai me lai collect ga ni ka na embassy. Oti e vica na siga dou sa qai lai collect tale yani ya? After 4 weeks, 1 month. 1 month. Sa dua na ka na marau levu mada ga sa yacovi kemudou ena gauna ya, e? Kemudou sa va na macawa ya, qai levu tu yani. Ke mani vica ma ono mada ga na vula, dou sa kila rawa tu ni dou sa permanent resident sara tu ga ni Amerika, se vaivei? Dina, dina sara ga, e vaka e keitou luluvu tale. Ia, keitou lako ga mai ya, dua na masu, keitou sa vakavinavinaka tu ga, e. Like, we were so excited of, kila vaka coming into a big place. What's going ahead, but we're just excited that we are beginning a new our life. O kemuni vakaraitaka vei kemuni na veiwekani, ratou le ono qo. Mai na nodratou caka ni taba me yacova ni oti, e via vica na sede dou vakarautaka ena process kece qo? Yeah, 6 grand, yeah, 6,000. Ke bale, $1,000 per person. Vei ratou ya, kevaka o na breakdown taka ga. O ratou le ono, vei ratou via vagataka e 6,000, which is worth it. Mai na nodratou fill taka na fomu ya, sa mai tarai me ratou qaqa na green card, me yacova sara. Io. Qo e sega ni wili kina na ivodovodo, e, marama naita? Warai. Okay. E sa qai duatani tale. Qo na ka ga ni green card qo ni kemudou le ono. Yeah, up to the visa, e? Up to the visa. Yeah. Ni oti e va na macawa, kemudou sa qai tara, dou sa qai lai collect-taka mai na nomudou passport. E oti tale e vica na macawa dou sa qai gole mai Amerika. Cava sa qai kaya nomudou ta o turaga kei noqu? Kua ni leqa, tou qai lako, e soli vei kemudou e dua na time frame se Io. Mo dou gole mai kina. Vaka na, io, vaka na, ni green card e tiko ga na time frame iko mo Mo sa lako mai kina. Mo vagataka kina, vaka na kena due date is before September, e? Ke bale iko mo Okosita ga mo sa biubiu mai Viti. Kevaka o tiko i Viti na September, ko na yabaki ko iko sa digitaki kina, iko sa na null and void na nomu green card, e? Kena ibalebale oti ga e va, o kemudou mada vakavuvale, oti ga e va na macawa oya, dou sa lai collect-taka mai na nomudou passport. Oti tale e vica, vula o cei? Oti ga, io, o keitou taura na April, e, end of April neitou passport. Io. So, after 2 weeks, sa liu o neitou ta, o Waisake. Oti e rua na macawa, sa liu, io, sa liu mai o koya. Io, ko sa, e vica one seven nona vodovodo, 1,700. 1,700, io. Ia, a lako mai o koya, mai tiko i ke vei na marama na tavalena, na nodrau vale i ke, sa qai keitou muri mai oti e rua na macawa. Keirau sa solia sara ga ni resignation letter. Au sa qai muri mai vata kei na gone, ia. Sa dina, kena ibalebale, vakacaca, 6,000 kei na nomudou vodovodo ni waqavuka. Sa na viavia 6,000 tale beka ga na nomudou vodovodo ni waqavuka, e? Kena ibalebale the whole process ya ni green card, vei koya na lomani ni ratou le ono, e viavia taura sara tiko ga e 12,000 na ilavo ni Viti mai na tekivu e yacova ni butuki Amerika mai. Au vakabauta it is worth it sara ga vei kemuni. Ke bale if it was an individual, au vakabauta na viavia spend taka tiko beka o koya round about 2 grand. Kevaka o donu, e? Yes, yes. Na viavia 2 to 3 grand. Yes, yes. Ka me mai na tekivu e yacova ni nona vodovodo ni waqavuka me lako mai. Ke bale, vei kemuni na nanuma tiko mo ni apply taka na green card, ni biuta tiko na fika qo vei kemuni. Kevaka sa na mani digitaki me vakataki marama naita kei turaga kai, ke if you come as an individual, sa ga me toka mada ga vei kemuni ya 3,000 se 3,000 vakacaca ki na va, me rawa ni o cakacakataka kece mai kina mai na imatai ni nomu itaba, na passport, kei na visa, na medical, na ka taucoko ya, me yacova nomu vodovodo mo qai gole mai Amerika. Ni o sa butu ga mai Amerika, dua sara kena breathe in, baleta ya sa na vanua ga sa na mai tu vei iratou na wekamu, ratou mai start taki kemuni ke, sa koya sara ga na bula. E sega tale ni o qai mai wavoki tiko mo qai kaya tiko, "Ai, au se bera noqu pepa." Sega. Ni ko sa green card ga, qai lako mai ke, sa o permanent resident sara ga. Kena ibalebale, oti ga e 5 na yabaki, sa rawa ni o apply taka. Qo ratou 5 ga na yabaki, ratou sa rawa ni apply taka na nodratou citizenship, sa veisau mai na karakarawa ki na loaloa na nodratou passport. Au vakabauta sa veimatata sara ga vakadodonu na veitalanoa na yakavi vinaka nikua. Se vei marama naita, dua tale ka ni veivakaraitaka se bera ni cava na nodatou veitalanoa. Io, au via vakavinavinakataka ga na ni caka tu vaqo na, ni solia tu vaqo na matanitu Amerika na ke vei keda na third world countries. You know, you grab it with both hands, e? Io, da vakayagataka vinaka na opportunities i ke, vata kei na cakacaka tu i ke. E sa bau vinaka sara ga. Ka e, keitou mada me kei colo tiko vuvale. Na kakana sa rui so vinaka. E na offset na matanitu e veivuke tu, e, na noda so ni kakana, noda so ni rent, e. Ni ko sa lako mai ni green card, you know, those benefits that, Yes. Kila, ko ratou, ko lako vata mai that package. As a green card holder. Yes. You know, you have a better, vaka dua na better platform you start off with, e? Yeah, dina sara. Io, vaka na medical insurance, kila. Vaka, kevaka qai tiko vinaka nomu FNPF mai Viti, iko rawa ni kauta tale ga mai, ya tale ga rawa ni vukei iko, e? Me start up taka vavinaka na nomu mai tekivutaka noda bula i ke, e? Io. Ko ga ya, e, main thing ga meda yalomatua, da veilomani, da cakacaka vata, e? Io. Ko sara ga ya. Dua tale ka ni veivakaraitaka, sa au vakabauta qo dua na kena ivakamacala sa bau matata sara ga, baleta le levu na noda dau vakarogoca, e levu tale na veitalanoa. Qo da sa rogoca sara ga mai vei dua e a cakacakataka vata kei nodra lewe ni vale, kei iratou na gone, mai na tekivu e yacova ni oti. Ke bale sa na via kauta laivi ke so na vakasama ni vaqo. Tou sa tekivu ga, o, tou sa tekivu ga, tou sauma na udolu, sega. Na imatai ga ni ka o na sauma ena vuku ni veitalanoa da rogoca qo, oya na nomu passport ga, photo, sauma. Karua ni wasewase, na gauna o sa na vakayagataka nomu code, o sa na qai vakayagataka nomu medical, police clearance, ka vaka tale ga kina ena nomudou sa na qai sauma ga mai nomudou ivodovodo, mo dou sa na gole mai na vanua levu o Merika. E, marama naita, dua tale ka ni veivakaraitaka se sa koya taucoko sara ga ya? Ni bolei ira mada na veiwekani era dau rogoca tale na veimataqali talanoa, na ka taucoko, e. Na cava, o ni toka ga dua na siga, o ni veivakaraitaka vei ira, na cava era rawa ni cakava, e rawarawa taudua me ra na vakamuria ena vuku ni green card. Otioti ga nomuni tukutuku vei ira. Ia, au via veibolei ga naita, vei kemuni na noda ni vakarorogo tiko mai na veitalanoa qo. Na main thing ga, meda lako ga vua na tabana, vua na website ko donu, e, ko recognize. Kila na legitimate, ko ratou na tabana dina ga ko ratou qarava na ka qo. Baleta e levu tale tu ga na ko na ka ko, kila ko ra fake tu, e? Io. Ko ra vaka nomu ilavo, oti ga ra dro, e? Ke bale iko lako ga vua na rightful place to go and apply your green card on, e? Kila mo kua ni o curu tu vaka, kila vaka so vei keda dau rawai rawarawa tu, qai dau lai mosi tu na ni cakava cala tu koya qai cakava lawaki. Ke ba na gauna ga iko start kina, you go to the rightful, to the correct, cava beka na yacana? Website. Website, io. Ni ko sa lako ga ka vamuria tiko ga ya, because that's recognized by the US government, e? Io. But so ra dau qai talanoa tale ga, hey, I paid, au saumi ka tu ya qai ko, beta ga iko lako tale for third, you went to the wrong website, the third party. To the, io. Just go to the correct ka, maroroi ga na ilavo. Yeah. Maroroi vinaka ga na ilavo, go to the correct website to go and do all those things. But keda mai Viti, keda turaga, marama vuku kece, sa da kila na wili vola vavalagi, sa da, we know how to answer questions. Yeah. Kevaka iko sega ni kila dua na ka, vataroga, okay? E keda da veiwekani tu ga qo, da kere veivuke, e. Da vatataro, da kua ni dau madua na taro. Io. Ko ga sara ga ya kemuni. Na main thing ga ya, mo lako ga vana vanua dodonu, mo cakava kina nomu application, kena karua ga maroroi vinaka na sede. Io, maroroi tiko ga na sede. Baleta sa na kila ga, sa na lako ga mai dua na vanua, o na masu ga mai dua tiko vei iko na sede. Io, io. Ko ga sara ga ya kemuni. Vinaka saka vakalevu, sa da vakavinavinaka tiko vakalevu vei marama naita Unaisi Rasari, nodra talanoa vakamatata sara tiko vei keda me baleta na green card. Au vakabauta sa na kauta laivi eso na mataqali lomatarotaro e tu vei keda. Kevaka o sega ni taura rawa ni rau vakamacala, ni oti ni rau veitalanoa, rawa ni o replay taka tale ni rau veitalanoa na Radio Bula Duavata ni sa caka oti nomu cakacaka na bogi vinaka nikua, na Facebook se na YouTube channel. Marama naita, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Keimami sa vakavinavinaka ena vuku nomuni solia nomuni gauna meda mai veitokani, meda mai veitalanoataka e dua na ka yaga na rawa ni tosoi keda tiko e liu. Keimami sa masu ena vuvale levu ni Radio Bula Duavata ni dou na mai marautaka na nomudou bula ena vanua levu o Amerika, me vaka ni sa marautaka sara tiko ga me vaka kina ena ka vuavuai vinaka tiko na vuvale ena vuku ni sasaga ena vanua levu eda sa mai tiko kina oqo. Vinaka sara vakalevu, marama naita. Na gauna vo toka vei keda e 10 na miniti me 6 na kaloko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vei iratou na matavuvale nei naita Una, sere oqo me na nomudou. O Tailevu ena bili tiko ga. Vinaka, ni moce, ni moce. Ni moce. lomamu, noqu itavi. Ena qiri ni veicabe kedaru. Isa na lalini vakamavu. Ena bogi au sarava e matana. Na matamu gasagasa. Se ko cei ena tokara noqu mama. E matana na italatala. So oya ko vakavuna. Era tola. Io, sa dina sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na qiri tu beka ni naica na lali ni nodaru vakamau. Au kila ni sa bua ni yabaki tale tiko ga, levu sara tiko na soqo ni vakamau vakayacori tiko. Eda vakavinavinaka ena yakavi ni veiqaravi edaidai, sa cava e dua na veitalanoa ni kena sasagataki na green card. Da vakavinavinaka vei marama naitama i Sacramento, Unaisi Rasari. Ia, ni na rai tale tiko ga mai, rau sa tiko tale ga qo e rua na marama. Ena nodatou vatavata ni veitalanoa na Radio Bula Duavata. Vo toka vei keda e 3 na miniti me 6 na kaloko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Mai na veitalanoa ni green card ki na qito, e. Dau veitalanoataki tiko vakalevu, e, meda dau yavalata tu na yagoda ni da sa tu qo i Amerika. Vakavinavinaka ni tu na vuku ni vakasama oya, vica na isoqosoqo ni qito lelevu era noda na iTaukei e tu qo e California, vakatalega kina vei state tale eso. Oya na vuku tiko ga ni vakasama tu ga noda yavalata tu na yagoda me rawa ni bulabula vinaka tu, e. Da sa qai, au vakavinavinaka kina ni rau tiko rau na marama, rau na mai talanoataka tiko vakalailai vei keda. Oya e dua na sotasota levu ni netball ena vakarau vakayacori tiko ena mua ni macawa sara da lakova tiko yani qo mai New Orleans, kevaka au donu, e. Dau semata na vanua levu ya na dua na ualuvu levu, a vakayaco na vica na yabaki sa oti. Au vakavinavinaka sa vakacokotaki tale na vanua ya. Adiase Nacacaucau kei Merioni Lutuciri. Au kila ni rau na marama qo, da sa kila vinaka tu ga na, au kei na talanoataka vakalailai vei keda. Era dau champion-taka vakalevu ya na noda indigenous right na iTaukei. Era minister tale ga ni marama ena noda vanua lomani o Viti. Era marama naita. Ia, o marama Yanu, kevaka o ni na raica na nona matavuvale levu na Lutuciri, na nodra lewe ni vale, coach-taka mai na timi qaqa ni Nadi. O Nadi koya na rakavi, e? Na nodra marama itubutubu, netball president tale ga ena dua na gauna balavu sara mai na noda vanua lomani o Viti. Kena ibalebale, rau sa kilai levu tu ena veiqaravi ena matanitu, vaka tale ga kina na qito. Drau sa bula vinaka na marama, drau sa kidavaki tiko ena yakavi vinaka nikua. Me na tekivu mada ga vei kemuni, Adiase Nacacaucau, ni talanoataka mada ga vakalekaleka na vu ni nomudrau tiko ena yakavi vinaka nikua ni se bera tou toso yani. Me tou na lai tara na polo netball tou yaco sara yani New Orleans. Ni bula vinaka. Isa, ni bula vinaka. Au vakavinavinaka taumada vua na Kalou. Baleta na veika talei e vakayacora tiko ki na noda dui bula. O yau mada ga au raici iratou tiko na timi ni netball qo, au nanuma sara ga ni sa dodonu ga me mai kaburaki mo ni rogoca, me ra rogoca e Viti na veika talei era sa mai rawata tiko eso na marama vata kei ira na gone. Vakauasivi na nodra tuberi cake tiko mai na noda gone yalewa lalai, me rawa ni ra vakayagataki ira ena qito netball se na qito cava ga. Io, keitou qo keitou cakava na netball, me rawa kina ni ra, sega wale ga ni ra vakaukauwa yago, me rawa kina ni ra vakadeveloptaka na nodra skills. Ia me rawa tale ga ni ra tuberi tiko vakayalo, ra tuberi tale tiko ga ena values, me ra kakua ni levu na gauna era tiko kina ena internet. Me levu na gauna era lako mai kina ra mai sotasota, social gathering. Vata kei ira tale na vo ni gone, vata kei ira tale na era taleitaka na qito netball. Ia o yau via mai vakaraitaka tiko ga, sa dua na ka noqu marautaki ira tiko. Sa yaco mai qo me na kai ni timi ni gone yalewa ni Viti, me ra na lako me ra lai qito na US Open Championships. Ena qai vakamacalataka tiko o Oni na kena itekitekivu mai ni netball. Ia koya mada ga qo kau via vakavinavinakataka na nodra nuitaki na gone qo vata kei ira na nodra itubutubu kei ira kece ko ra dau support mai. Me rawa kina ni voli na nodra uniform, saumi na nodra ivodovodo ira na gone vuli ko ra sega tiko ni se cakacaka, saumi na otela. Ia na sasaga sara ga na nodra, keimami dau caka tiko na bose ena veisiga Tusiti se siga Vukelulu na bogi ena Zoom. Ia qai dau caka tale tiko ga na neimami fundraising. Ko ga na fundraising sa rawa kece kina veika oqo, mai vakauqeti keda tiko kina. Dua dina na qito vinaka na netball. E yaga meda na tokona me rawa ni toso, baleta na vanua oqo ko Amerika e sega sara ni kilai kina na netball. Dina ni a tekivu sara ga i Amerika qai lako i muri i Igiladi ki na Commonwealth countries. Ia na netball e qito vinaka baleta ni caka ga kina na, e sega kina na dribbling, e sega kina na veiciciyaki, e rawa ga catch, pasi, shoot sara ena goal. Qito vinaka, qito marautaki, qito taleitaki, levu na ka vinaka e kauta mai. Taleitaki ira vakalevu na gone vata kei iratou kece na officials. Na veika ratou cakava tiko mai na loma ni yabaki me yacova mai na gauna oqo. Ia sa na vinaka cake, sa na vinaka me na vosa tale ga me vakamacala o nodatou manidia. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu Adi o manidia. Me na tekivuna mada vei keda, ni vakaraitaka tiko qori ni sa lelevu sara tiko na gone yalewa na cauravou sa ra taleitaka sara tiko na netball. Ia vei kemudou mai Santa Rosa dou vakanamata ena vuku ni sotasota na Open Championship levu oqo mai New Orleans. I Mrs Lutuciri, ni rawa ni kauti keda taumada i muri na gauna tauyavu kina na, au matai mada ga, voleka ni tautauvata keitou sa roka kece tu ga ni Santa Rosa na yakavi vinaka nikua, e. Vaka ga tou plan taka mai. Ia, ni rawa ni talanoataka mada ga na kena itekitekivu na nodatou netball club mai Santa Rosa, kei na vica na gone yalewa era vakaitavi kina, na veika lalai taucoko. Me keimami na kila mada, a tekivu mada na gauna cava o iratou na netball team mai Santa Rosa, Miss Lutuciri. Vinaka, ni bula vinaka, au vakavinavinakataka na porokaramu oqo na Radio Duavata ni rawa ni mai bulagoci kina na veika me baleta na netball i Santa Rosa. Na netball i Santa Rosa, kevaka au rawa ni nanuma na yabaki mada ga keitou na soqosoqo koya e cici tiko qo, se na komiti cici tiko qo, qai mai veivakabulabulataki ga na yabaki 2021, 2021. Via oti vakalailai toka na COVID. Ni bera ya, na Santa Rosa Netball, se dau yacana tu na Sonoma Netball. A sa dau cici tiko mai, dua tiko mai na soqosoqo ni netball ena vanua na nodatou tauni qo i Santa Rosa. Ratou a cicivaka tiko mai vica na yaca me vaka na yaca i Salote Radrodro se Salote Dominiko, o koya tale ga e dua coach taka tale ga mai na team ni Sonoma Netball, se Sonoma Netball kina ya. Ia dau vakaitavi tu ga ena buturara ni Fiji Day. Na gauna ni Fiji Day, dau marautaki tu kina na netball ena vanua qo i na North Cal. Vakavinavinakataka ni yabaki 22, 2021, oti na COVID. Mai bucini tale e dua na vakanananu ni wellness ena vanua qo Santa Rosa, kau vakavinavinaka kina ni so na dauqito netball mai Viti, a ra tiko voli na tauni qo i Santa Rosa, a ra biuta vata e dua na vakanananu na kena biu e dua na gaunisala ni veivakabulabulataki se na wellness program, me vakayagataki ena qito qo na netball. Mai na vica ga na lewe ni netters ya, yalewa, marama kei na taga cauravou, rawa kina ni mai soqoni vata e dua na komiti vinaka sara, a register rawa kina na Santa Rosa Netball sa cici tiko nikua. A register ena rua na yabaki sa oti, ma keitou tekivu ga na dua ga na timi, mixed team, rawa kina ni keitou lai vakaitavi sara na US Open na yabaki sa oti, oti na neitou register. Keitou mani nanuma me keitou sa vakaitavitaki keitou ena US Open. Na US Open, meu tukuna mada vakalekaleka, oya na tournament levu duadua ena vanua qo Amerika, se na netball tournament organize taka na Netball America. So na Netball America e vaka tiko e dua na, koya e dua na association, vaka ga na NFA, na Fiji Netball Association. Na Netball America, koya sa qai tu na kena members taucoko. O ira na veikalava taucoko ni netball ena veiyasai America, from the east to the west, era affiliate na Netball America. Era qai dau lai sotasota na US Open, dau vakayacori tiko na November. Yabaki sa oti, cidre cake sara mai kina na matatimi qo i Santa Rosa me keitou lai yacova, register rawa ena US Open. Keitou yaco rawa kina i Vegas, Las Vegas na yabaki sa oti. Lai rai na matai keitou na matatimi ni Santa Rosa. Bolebole kina na yaloi keitou me keitou sa rawa ni kauta tale ga mai e dua na timi ni marama na yabaki qo. So na yabaki qo sa keitou biuta vata e rua na timi, dua na timi ni marama, dua na timi ni mix. Mai na timi ni marama ya, yabaki ni bula e tiko kina, koya gone duadua yabaki 14. Yabaki 14, yaco na range na 20, 20 lako cake, ia koya na baby of the team, se koya gone duadua yabaki 14 tiko. Ia e dua na veivakayaloqaqataki levu vei keitou ena Fijian community Santa Rosa, ni sa tiko na yabaki ni bula e rawa ni vakayaloqaqataki kina se vakamaucokonataki kina na netball development ena vanua levu qo Amerika. Koya beka ya na via tekivu kina, Ratu. Vinaka vakalevu, Misi Lutu Ciri, na nomudou, au kaya ni oti mai na nomudou sotasota mai Las Vegas, ni vakaraitaka se dua ga na timi. Na cava dou qai mai vakayacora, kemudou na komiti, mo dou qai kauta tale mai kina e so tale na turaga, na marama se cauravou, na gone yalewa, me ra mai toso ena ilakolako? Dou vakayacora tiko so na nomudou weekly competition, me vaka da dau vakayacora tu mai Viti, se me vaka ni we all tied up with work, dou vakayacora tu ga, cava beka dou vakayacora me rawa ni round up taki ira tiko na netters me yacova mai qo? Baleta keda kila da tu qo e Amerika, e levu e cakacaka, o ni vakayacora vakaivei? Dou ka vakaraitaka tiko mai na tekivu, dou vakaraitaka dou bose mada ga. Sa levu na gauna lako ga na Zoom, baleta levu era tune in tu ga mai na, ia, ni da mai vasoqoni vata tiko, e vaka dou tu yadudua sara. Ia, dou cakava cava, na cava nomudou secret mai Santa Rosa? Baleta ratou vakarorogo tale tiko ga qo mai Sacramento, a dua tale tiko beka nodratou timi, vei keitou na Bay Area tale ga qo, me keitou na vakamuria tale ga yani. De na qai dua na championship tarava, keitou sa na vakamuri kemudou yani. Dou wawa toka mai keri. Vinaka, vinaka Ratu, na dua na usutu levu ni kena promote-taki na netball i Santa Rosa. Ya ga na neitou na word by mouth, e levu na veitalanoa me baleta na netball, keitou sa bucina sara e dua na page. Dolava sara e dua na page ni Santa Rosa na Facebook. Rawa ni keitou maketetaka kina na kalavo ena platform qo na Facebook, na Instagram. Ya e so ga na social media tips keitou vakabauta ni rawa ni keitou reach out kina ena community qo, ena neitou community. Vakabibi na gauna qo keitou se focus tiko ena kena vakatetei mada ga vei keitou na gone iTaukei. Au sa kila tiko ni sa tiko tale ga na interest vei ira na vei multi ethnic groups, vei ira na gone valagi, vei ira na Hispanics, kei ira na so tale na Pacific Islanders ena vanua qo Santa Rosa kei na surrounding areas. Ia, but keitou vakayagataka vakalevu ga na social media, na market, neitou market area tiko qo, na nodra, na yabaki ni bula sara ga ni gonevuli, se na neitou youth, e. Baleta o ira qo na nodra, e fluid tu na nodra gauna ni cegu. So they have school in within the days and then they normally free. E galala tiko na nodra gauna ni tereni na yakavi. So ni e rawarawa na neitou veiterenitaki vei ira na gonevuli as compared to vei keda na taba i cake, e, na taba, io, ni cakacaka. So ya sara ga na neitou secret sara ga ya, na neitou taketetaka ga na age group ga ni youth, baleta qo sara ga na vanua e develop totolo kina na qito qo na netball ena vanua qo Amerika. Au na via kuria tale vakalekaleka ga, na gauna qo Netball America e sa digitaka na e rua na timi club ni gone iTaukei ina vanua qo Amerika me pilot project taka kina na netball youth development ina vanua levu qo Amerika. O keitou i Santa Rosa vata kei iratou mai Sacramento. So vakavinavinakataka kina ni na Fijian flair ga da dau kilai tani kina na iTaukei ena buturara ni qito, whether it be rugby or netball. Keitou sa bau mai vakaraitaka toka e so na ivukivuki ni qito vei iratou na nodatou qo i Amerika. Sa rawa kina na neitou mai pilot project taki na kena develop taki wale ga na youth netball ena vanua qo Amerika me filter taki ena koronivuli. So, you know, na kena vosavosa ya, Rome wasn't built in a day. Ena taura dua na gauna me na qai tetevi vavinaka yani na veikoronivuli na qito qo na netball. Ia na gauna qo sa tekivu tiko so na groundwork, vaka keitou sa lai vuli mai le vica na gone iTaukei na macawa sa oti i Oakland ena kena course, na youth mentoring course, organize taka ga na Netball America. Project qo e laurai tiko na yabaki January 2024 me qai launch taki kina. So ya ga e so na talanoa leleka sara me baleta na kena develop taki tiko na netball, ka keitou vakayagataka tiko na US Open me gaunisala ni tou maketetaka na netball. Not only that, at the national level sa tiko tale ga na neitou veidinadinati kei na vo ni club like na Golden Tiki, keitou dau scrimmage ena veiyadua na vula. Once in a month we have a scrimmage program. Sa curu tale tiko ga mai kina timi ni Matila mai Sacramento. So we have work in progress, e? Io, keitou sa veitalanoa vata kei na San Francisco Netters, Vanessa Ward na kena president. So e levu na groundwork ena involve taka me na rawa ni vakatetei tiko yani kina na qito levu qo na netball ena nodatou vanua qo Amerika. Vinaka saka vakalevu, wekani lomani, rau mai noda vulagi tiko me rawa ni lutu ciri ke a dea se na caucau ena Santa Rosa Netters, rau mai vakararamataki keda tiko ga ena vuku ni nodratou na lewe vakaitavi tiko yani oya na National Championships, na Open Championship levu ni Amerika. Sa sivi keda na 6 na 12 na miniti ena Radio Bula Duavata. A dea se na ca, au kila ni o kemuni na veitokoni e dua na ka bibi, e baleta ni vakaraitaka tiko na netball e Amerika, koya sega ni vaka tu na football se na basketball, e koya sa qai tekivu, e sa qai caka, au vakavinavinaka ni vakarautaka tale ga na turaga na nomudou bula, au vakaraitaka tiko qo, sa qai vakayacori tiko na groundwork. So, kena qai lai explode ena dua na gauna na netball e Amerika, tou na qai rawa ni rai lesuva tale mai qo na nodatou veitalanoa qo, baleta ni kemudrau drau vakaitavi, iratou taucoko na lewe ni komiti, vakabibi na Santa Rosa Netball, ena kena vakatetei. Au vakavinavinaka ni sa ni lesu mai Miss Lutuciri mai Oakland. Na sa mai vakayagataki e rua na club qo, na Santa Rosa kei Sacramento, na flag ga ni gone ni Viti era sa raica tu e Amerika, me baleta beka na rakavi ke a coach keda cake tu mai. Kei na noda dau sasaga tu, e. Sa mai vakayacori tu qo me na pilot taka tu na project ni netball ena vanua levu o Amerika. Ia, tiko na vakavuku ni vakasama. Ia. Au rawa ni vakuria wale ga. Na itukutuku sa vakaraitaka toka yani o neitou manidia. Koya. O yau e dua na ka au raica ni vukea vakalevu na toso ni netball na commitment. Commitment nodratou na coaches. Vata kei iratou na manidia, vata kei ira tale ga na players. O ira ko ra osooso ra tereni ga na vanua ra cakacaka kina. Koya. Vakataka e dua neitou coach o Irene Tema. Koya sa tereni tu ga mai kea, gauna sara ga e galala kina. Tutu yadua e ni galala ga sa lako mai na netball. O Ilikana Waqa, o koya sa veiyakavi kece ga. E vakarautaki koya tu me lako mai na netball. O ratou tale ga na players, they do their best. It's their commitment. I just praise the Lord for their commitment. But na commitment ga ya e kauti keitou tiko. Neitou secret sara ga na neitou, apart from what Oni has said, na neitou veitauriligataka vakavinaka na veika keitou dau vakayacora. Na bose e lako tu ga ena veimacawa. Na bose Zoom, se sota vata, se cava ga. Ia na tereni e lako ga ena veiyakavi, veisiga. E ni caka tale ga na tereni, o keitou na officials beka, baleta o yau kei na president, noqu vice president o Eleanor Waqabaca, sa qai tiko na neitou dauniyau o Sai, vata kei nona vukevuke tiko o Lei, Talei Driso. Talei Driso tale ga o koya e vukevuke tiko ni tuvawa, taura tuvawawa na itutu ni secretary. Qai ra mai tiko yani o ira na kena vo. Tiko tale ga na list ni yacadra o ira na sa ra na lai qito tiko. Keitou sa bau marautaki ira. Na gauna ni Fiji Day, wini kina neitou timi, keitou rawata kina e 1,000 na dola. Ia na ka ga beka ga au via tukuna tiko, na secret of success is through commitment. Commitment and working together as a team, teamwork, and looking out for each other. Na gauna tale ga keimami sa lako mai kina i netball, when you come to the netball club, anything o kauta tu mai biu yani tuba. Focus sara ga ena netball. Focus ga ena netball, koya koya e toso vinaka tiko kina. Me kua kina na veileti, kua na veicudruvi, kua na veicacati, me sa laurai ga na toso ni netball. Koya beka e dua tale ga na ka au via vakuria tiko ga, e ka bibi. Commitment and trusting each other and working together as a team. Vinaka sara vakalevu Adi, ia Miss Lutuciri, o kila ni dua na kena dau vakarautaki, dua na mataqali sotasota levu vaqo, it needs money, e? Ni rawa ni talanoataka mada, kemuni beka ni sa na vuka kece tiko ni mataka, e? Rua na timi, na logistics and everything. Na cava ni a dau a vakayacora tu, pay your fares, doing it individually, se dou a solevaka na ka taucoko qo? Na ka na vavarau ni US Open, e taura tiko e vica vata na vula, keitou se tekivu AGM ena vula March, April, via taura vinaka sara tiko ga dua na via vica, va kei na lima na vula na neitou vavarau. So vica vata na neitou fundraising, keitou cakava tiko na club me baleta ga na ilakolako oqo. Keitou kalougata ni keitou bau sponsor-taki tale toka ga mai vei ira so na bisinisi iTaukei, dominant ena vanua oqo Santa Rosa, ka keitou vavinavinaka ni dua na kabani qo dau sapotaki keitou vakalevu tu mai na yabaki sa oti me yacova mai qo, na Divine Fijian Home Care. Vavinavinakataka vei Mr and Mrs Koritamana na nodrau dau veisapotaki tu ena neitou club na Santa Rosa Netball Club. Ka sega wale ga ni nodrau veivuke tu vei keitou vakailavo. Na moral support mada ga sa bau dua na ka na neitou kalougata tiko e Santa Rosa, ena vuku ni nodrau dau veitokoni, veimasulaki tu ena neitou ilakolako, ka sa rawa tale ga ni wili kina me keitou sa lewe ni nona vuvale, o ratou lewe ni vuvale qo na Santa Rosa ni tiko kina e so na nona family members tale ga, ka keitou, we are very proud of that. Na acquaintance between the business community in Santa Rosa is very healthy. Au vavinavinakataka kina na tikina oya, rawa kina ni keitou rawa ni dau toso tu kina ena ilakolako vaqo. Very costly exercise. Yes. E sega ni sau rawarawa. It takes a lot of commitment, vaka tukuna tiko neitou president, na veivuke vakailavo sa dau gole tu mai ena so na business houses keitou dau volavola kina, veivuke mai vei keitou vakailavo, ka keitou vavinavinakataka tu kina. Together with the fundraising, vakayacora tu na club kei na so ga na pledge keimami dau solia tu me baleta na ilakolako oqo. Na ilakolako oqo keimami sa dui sauma ga na neimami vodovodo, it's a delegation of 30, keimami le 30 na gole tiko oqo, rua na timi, dua na timi ni marama, dua na timi ni mix. Mixed ladies and men's team. Keitou le 30, 30 e register. Keimami dui sauma ga neimami vodovodo, sa keimami qai dau fundraise taka ga na accommodation, meals, uniforms and our registration. So na veika gacagaca tale eso e sauma sara tu ga na club, na neimami registration, na neimami accommodation, uniform vata kei na meals, sa qai dau sauma ga na per player se per travelling team member na nona vodovodo. Na club tale ga e sauma tiko na nodra vodovodo na neitou gonevuli, ka keitou via le vica tiko na neitou gonevuli, via va tiko se lima na neitou gonevuli, high school. And I'm very proud to say na club e sauma na vodovodo ni gonevuli, baleta ni ra high school students. So, yeah, e so na ka keitou yalovata kina me keitou cakacakataka vata na nodra kau tiko na gone, me ra lai expose taki ena national level, me ra kila ni na dua tale ga na gauna era rawa ni dara na bib ni Merika, era rawa ni matataka na vanua oqo Merika ena World Championship in netball, whether it be a women's netball World Championship se na mix, in any case, e dua kina na mixed team at the national level ni Merika. Ia, e so na vanua keitou sa focus tu kina ni rawa ni ra vakayaloqaqataki kina na luveda. Ni sega ni yaco wale ga na club level na netball, it's somewhere you can represent the country, whether it be, you know, USA or Fiji or whatever country, you know, should you be selected. E vica tale ga na gone ni Viti keitou dau lai sota na US Open, me vaka na timi ni British Army na yabaki sa oti, rua mai na timi ni British Army, vica vata tiko mai kina na gone iTaukei, ka keimami sa lai veikilai sara ena vatavata ya na US Open. So sa lai tadola kina na neimami rai, keimami raica na veika e vakarautaki tu ena qito oqo na netball. Vinaka sara vakalevu, au vakabauta ni tou sa yaco tale tiko ga mai na mua ni nodatou veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi. Miss Lutu Ciri, au vakabauta ni kemudou vakaraitaka tiko mai 2021. Na cava nomudou chances going into this tournament? Underdogs, or are you going to grab the main prize? Maybe underdogs in the women's category, me vaka ni it's a first ever women's team. iTaukei, e matai tiko ni timi ni marama iTaukei me yaco ena US Open level. Ka keitou via, we would like to say we go in as the underdogs. Baleta na yabaki ni bula keitou tiko kina, we're very young, but very opportunist tale ga. E levu na opportunities keitou na vinakata me keitou na vakayagataka sara vavinaka. 20 tiko na timi ena women's category, kena ibalebale keitou na via round robin tiko two pools. Na timi ga ni mix e via ciwa tiko ga na timi. So, e so na competitiveness keitou sa look forward tiko kina, me ra lai vakayagataki vavinaka na skills ni gone yalewa. Adi, dua na nomuni itukutuku ena vuku ni vakasama ya, ke you going in for a win, sa vakaraitaki qo e vinaka me tou sa taura tu ga na tag ni underdogs, e vei? Ia, ia, e tiko dina tiko ni underdog, but who knows what the outcome will be. We have some really good players. Ia vei iratou na mixed, o ratou na rawa ni taura mai e dua na icocovi. Vaka ga na yabaki sa oti, o ratou a ikatolu. They got the bronze. And they might easily get another bronze or hopefully silver. Baleta ni ratou matai toka na qito. Na nodatou cauravou. Vinaka sara vakalevu, vakavinavinaka tiko na ka vinaka nikua. Io, mai, mai, mai. Dua ga na ka au via vakaraitaka, noqu vakavinavinaka levu. Vakavinavinaka vakalevu sara vei kemudou na Radio Duavata, baleta ni rawa ni na mai vakatetei tiko kina na neimami sasaga. Kei na ikarua, vei ira mada ga na lewe ni timi, o ratou na officials, vata kei ira kece na dau veitokoni tu mai. Na nodra dau lako tiko yani na lai sarava tiko na qito, veitokoni tiko na gauna ni tereni. Gauna mada ga qo sa rairai vinaka ni raici keirau, keirau sa vaka uniform rawa toka. Isa, dina sara, sa totoka na nodrau uniform. Keirau officials. Ia e tiko tale ga nodra uniform na gone vuli. Ni keitou sa na march, keitou na vaka uniform. Ena dua sara na roka vinaka keitou na lai vakaraitaka, vakavinavinaka tiko kina na veika kece ga sa tukuna oti o Oni, vaka kina na neitou vakavinavinaka vei iratou na Divine. Last minute, ka yaco mai na nodratou sponsorship. Dua na ka na vakacegu e tarai keitou. Baleta ni so tale na ka e sa na veivuke kina vakailavo. Vinaka sara vakalevu. Baleta ni sa tubu tiko. Sa tubu. Sa tubu tiko. Ni Oni, Miss Lutu Ciri, ena yakavi vinaka nikua. Au kila ni au mention taki na Divine, me le tini ga vei keitou na nodatou veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Bau so tale ni vakasamataka, they've been through this journey with you, gadreva mo ni to mention them. Se dua tale beka na ka o ni via vakaraitaka? Last words from you both. Oni. Io, via vakavinavinakataki ira na business houses, the business corporate bodies in Santa Rosa, Bula Fiji, vata kei na vica tale na agencies tale ga ratou vukei keitou na yabaki sa oti. Au vakavinavinakataka na nomuni bula, na nomuni bisinisi, na nomuni solia tu na nomuni gauna, na kena vukei tu, na kena vailavotaki tiko na club qo ni Santa Rosa Netball. Au vakavinavinakataki ira na dau support-taki keitou. We have a lot of supporters here in our little hometown in Santa Rosa. Vei keitou i Santa Rosa, ira na neitou vuvale yadudua sara, era dau masulaki keitou tu, era dau nanumi keitou tu ena nodra veiqaqa ni masu. Sa noqu masu ni na veivakalougatataki tiko na Kalou ena nodra, nomuni dui bula yadudua sara. Kau na via vakavinavinakataki iratou tale ga na, ratou na noqu itokani ko ra veitokoni vei keitou na Golden Tiki, o ratou na Sac Thunder, Sacramento Thunder, dina ni keitou na lako vata tiko i New Orleans. Au vakavinavinakataka na nodra dui bula kece sara na club qo ni iTaukei ni netball. Era sa tiko qo na nodatou yasayasa qo i California, ka da keitou mai veimarautaki sara ena qito levu ni Fiji Day, ono kina na club ni netball, mai sotasota kina na Fiji Day Netball Tournament, ka keitou sa vakavinavinakataka na veitauriligataki ni kena develop-taki tiko ga na netball ena vanua levu qo Amerika. Kena levu. Vinaka vakalevu, Miss Lutuciri, Adi, nomuni otioti ni tukutuku. Ia. Au via vakavinavinaka tiko ga vei kemuni. Vakavinavinaka na Radio Bula Duavata, nomuni dau kaburaka tiko na veitukutuku vinaka me kauti keda vata tiko mai na kawa iTaukei. Ia koya tale ga ya na ka keitou gadreva na netball, Santa Rosa, Santa Rosa Netters. Keitou na kerea tale tiko ga nomuni veimasulaki ni tu i golegole qo, me keitou kunea tiko na bula vinaka, na marau, na vakacegu, kaukauwa tiko na qito, me levu tale ga na ka ra lai vulica mai na gone, because this is for their exposure. More exposure, ke qai keitou lai rawa icocovi mai, sa na totoka sara vakaoti. Vinaka sara vakalevu. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, da vakavinavinaka vei Adi Asenaca Caucau kei Miss Lutuciri ena vuku ni nodrau mai vakararamataki keda tiko na veiwekani ena dua na qito sa develop vakatotolo sara tiko na vanua levu o Amerika. Au sa vakaraitaka tiko ga, tou se vakayacora tiko ga ena groundwork o ratou na marama, era turaga mai na veikalava taucoko sara, tou sa kila tiko ena vanua levu o California kei na vei state tale eso, e. Ia sa cava mada i kea na noda veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Keimami sa neimami masu na lewe ni matavuvale levu ni Radio Bula Duavata, cagi donu tiko na veiqaravi. Sega wale ga ni dou na gole ga me dou lai vakaitavi. Katolu na mix, sa na rawa ni rawati mai na icovi. Talave tale ga ratou na goneyalewa, rau icovi tale ga mai. Vuavuai vinaka tiko na veiqaravi ni Santa Rosa Netball Club. Au vakabauta na Radio Bula Duavata na dola tu ga vei kemuni, na gauna ni drau na via gole mai kina, drau mai talanoataka na kena toso tiko na kalavo e Santa Rosa Netball. Sa tu vakarau tu me keimami na ciqomi kemuni. Oya na Radio Bula Duavata. Vinaka sara vakalevu vei kemuni na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, sa koya na noda porokaramu Keirau na Marama mai na Santa Rosa Netball Club. Ni sivi keda na 6 ena 26 na miniti. Vei kemudou na lewe ni Santa Rosa Netball Club, o ni se veiqaravi tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai ena vuku ni nomuni cakacaka. Sere qo mai na Noda Vata, na iLavo ni Amerika. Koya e lavo sweet, kamikamica, e. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka Ratu. Vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka. Sacramento Valley o Santa Sa bula wale ga ni vosota. Sa bula wale ga ni vosota. Discovered I got a flat tire and no one can help. Sa momona e lauti au. Rogo mai gusumu ni noqu itau. Cakau na utaqu na kena boqa malu mai. Masimasini veisemati tu na dra. Tagi ni vasu dredre dina me vakuai. Au qai kila ni ko sa vauci tu, lomaqu e tarogi au. Toso se suka me tu wawa, yaloqu sa mate vua. Davodavo vakawaqa ni Verata. Tovo tu mai Vinaka saka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na itava e vei o ratou sa tatasirisiri tiko ya. Au vakabauta ni da marautaka na noda porokaramu ena yakavi ni veiqaravi edaidai, vo toka vei keda e 12 na miniti me 7 na kaloko. Sa da na vakanamata ena vuku ni noda lotu vata ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Eda vakavinavinaka na soqosoqo lotu New Methodist Christian Fellowship, ni rawa ni da mai rogoca tale, da vakararamataki na vosa bula ni Kalou ena yakavi vinaka nikua. Na veitalanoa taucoko sa oti mai ya, da sa na vakanamata na noda lotu ena yakavi vinaka nikua. Vei kemuni na sema tiko mai, au nuitaka ni da na qai mai sota tale ena yakavi ni siga ni mataka. Sa da na cava toka mada i ke, da na vakarogo lotu, 7 na kaloko vakalailai yani, bale yani vakalailai ki na aua ni walu na noda porokaramu oqo. Ia vakabauta ni da na duavata tiko, ni da na rogo vunau tiko ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au Peci Lanova, nomuni dauniveiqaravi, tou na qai mai sota tale ena yakavi ni mataka me yacova na gauna yani. Vakacegu vinaka, ni sa moce mada. Sa rui vinaka. He is. He was. Sing it one more time. He's the lily. He's the lily. He's the lily of the valley. Brightest morning. He's the brightest morning star. Yes, you are, Lord. He's the fairest of 10,000. Viavia ni muca ko koya. Viavia. Viavia ni muca ko koya. Sa dina. Kalokalo ni mataka lailai. Serau mai. Serau mai vei ira na udolu. Sa vakadua tale. Viavia ni muca. Viavia. Viavia ni muca ko koya. Kalokalo. Kalokalo ni mataka lailai. Serau mai. Serau mai vei ira na udolu. Kena iotioti, viavia ni muca ko koya. Viavia. Viavia ni muca ko koya. Kalokalo. Kalokalo ni mataka lailai. Serau mai. Serau mai vei ira na udolu. Sa dodonu mo kila. Give a mighty hand clap to the Lord. Heavenly Father, we thank you for the Bible study prepared for us as we'll complete today the purpose and the power of prayer. And we thank you, Father God, for tonight. Thank you, Father God, for every Monday like this. We come together as leaders and to be trained, encouraged, challenged for the tasking that is in front of us. We thank you for tonight. Thank you for the presence of your Holy Spirit, the teacher, the guidance, and he will lead us tonight. We give you the glory and the honor. In Jesus' name we pray. Amen. Let us welcome the Holy Spirit one more time. Two, three. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. You can take your seat in the presence of God. Hallelujah. God is good. We've been on the prayer, and I believe these three things that normally we don't really teach in the church, eh? The prayer, the fasting, and the word. Reading of the word, understanding of the word. But these are the very thing that draws the favor. Whatever Radini is sharing today, you get that because of these three things. Nomu masu, nomu lolo, kei na nomu kila na vosa ni Kalou. Amen. And there's an atmosphere of favor surround you all the time because of these three things. So we've been talking on prayer. Amen. And number one, we talk on prayer. That is the only qualification. Eh? Because prayer raises your level of faith. You cannot claim, you cannot be bold unless you have faith. But faith comes through because you pray and pray and pray. Continue to pray. Amen. And this, I was sharing with some senior pastors, and in sometimes talanoa session, eh? Everybody agree that we don't go to prayer meetings as we are excited to go to church. Prayer meeting e sega soti ni dau vaka e excited taki keda. Amen, eh? E normal kece, soqosoqo lotu kece. Ia keda sega ni kila vanua sara ga ko tiko kina na kaukauwa. Io. Tiko sara ga kina na power. Ia, sega. That you can draw. It's like a well. You draw water from the well. So prayer is like that. And I believe, starting from the beginning of the ministry, even from our home, Lot 62 in Maluai. Oi. And then we moved to Black Rock, and then we moved to Living Hope, and we come across to Suva. It was the prayer that, it's the hidden power. Ura na tiko na waqa, ura na kila. Na rumu o sega sara ni dau via lako kina, na vanua tiko na ijini, e. Rogo levu, boi kina na diesel, se so na gauna butobuto tu ga. Ia o koya ga ko tosoi keda tiko. Same as prayer. The very thing that we don't want to do, and sometimes it's not exciting, like coming like this, teaching, praising items. Prayer is something that we left it aside. But prayer is the most powerful tools in walking with God. We already talk on that. Number two, we talk about prayer. It makes you a man of authority or woman of authority. Yeah. Whatever Radini was sharing, the bills, amount of bills that is required, I believe it comes from prayer. That you access into the account of God. You have that access into the things of God because of your prayer life. You increase your prayer life, then your identity is known from the other side. If not, we struggle here and we become physical. We go and ask here and run to the bank and call our friends, our relatives. But when you pray a lot, your relationship is more than physical. You are accessing to the things of God. Amen, yeah? Number three, prayer anoints you. The anointing is something that, you know, men will not, they cannot explain it. We were in Taveuni, two nights in Taveuni, in Dreketi. It was supposed to be Lavena. Something happened, and then we were brought back to Somosomo. Just one week before Somosomo, and the Somosomo Lomanikoro, they said, "No, you know, you are not coming here." You know, normally what happened, normally the church will also have their political ideas. Amen. So we were told to go to somewhere outside big Somosomo. There's four small village in the Somosomo. Eh? Dreketi, Lomanikoro, you know the other one? Are they? Navini, Navini, and another one. Yeah. And we were told outside the whole Somosomo for us to go to a church, Orthodox church, their compound, which is outside the village. And then the Tui Benau, which is Dreketi, one of the biggest section. And he said, "No, bring it to Dreketi." Dreketi is one of Somosomo's village. So we came there. To me, that's anointing. It's a favor. It's a favor, and we also experience in the two nights that we are there, we can really see the favor on the people of Lomanikoro and other parts of Somosomo. They all came in. And the water baptism, and the way that they look after the mission team, the way they look after our boys. And I believe those senior pastors that they were there, they also experienced. Talatala Qase Malami, they were housed, they billeted in the house of Tui Benau. He's in Australia, yeah, I believe. And he gave his house for our senior pastors to billet there. To me, that's anointing. Yeah. All the things that happen in the physical, the anointing, they put together in the spirit. And that's why the load that we carry, The load that we carry every day. Your bills, what else? Your relationship, what else? Your financial requirement, what else? Your children, all those physical requirements, the anointing will take care of it. Because you are in the presence. That's why prayer is very, very important. Number four, prayer binds demonic activities. So this is what happened when we talk about demonic activities. We are talking about division, disloyalties. Yeah? Senior pastors, when you feel that there are a lot of division and disloyal in the zone, remember, that's a work of the devil. It's not the people. It's not your members. So don't turn to them and become physical. No. Prayer life is reduced. Na masu ena loma ni zone e lutu. You increase the prayer in the zone or even in the region for the talatala qase. And all these things will be cancelled. Another one, influence of backsliding. Rawarawa tu na lesu tale. Se committing sin while in the church. People who can leave the church, they are going back to the world. Or they are in the church but committing sin. And this committing sin becomes a barrier to the anointing on number three. For God's will and purpose to happen in the church because of demonic. Nona cakacaka tiko qori. Ia e cakacaka tiko ga o koya baleta ni lailai tiko na masu. Amen. So that's why prayer. Na gauna e dau tekivu kina lotu me uqeti vakalevu vei keitou dau veiliutaki. Carrier stand sa cava? Na masu me lako i cake. Emeni. Me kakua ni lako na lai dadabe tu ga veitalanoa. Sa lako ga ina masu ke ratou lagasere tiko na matasere. Era ni koya ga e lead tu na, ratou laga na worship. So na worship me laga. So na worship sa dau kaciva ga na ilumu. Me qai lako kina na masu. Me uqeti, me kakua ni dua e masu ra. Remember, we are in the open. Se na tiko voli lotu. E? Katuba mai na masu e cake. Ni bera ni tekivu na lotu. This is the time that we haven't start with the service. Me vakavulici vei ira na tabagone, nodra lako yani me ra lai masu. For those of you that start with us, you know, for the beginning of the church, this is one of the most powerful time in the church. Era na kila na mission, eratou na kila na start mai na state theatre. Tekivu vaqo sa caravi tu na masu. Lako tu na masu. Sa oti ya, sa qai tekivu na lotu. Bera na veikidavaki. Amen. Dua tale qo. The demonic activities, poverty and lack. Ni tiko na dravudravua. E? Sega ni tiko na dravudravua baleta ni sega na ilavo. E tiko ga na dravudravua baleta ni sega na masu. Emeni. Vuki vei koya toka sa vuki e dravudravua tiko na sega na masu. Because somebody out there, kevaka e kaya na iVolatabu o koya na yalo ni qase kei na, o koya e le, nona na yalo ni qase kei na yalo ni gone. Ke bale ke dua na nomu leqa, e dua na yalo tiko i kaya nona na Kalou ena vaka. Sa qai tu tale qo na M-PAiSA. Rawarawa. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Keitou, au kila au sa tukuni yalotaka oti. Keitou lako i Uto. Bera ni o talatala qase i Soa. Ia. Oti ya keitou cauri tale, me qai lai pick-taka o Jokatama, baleta o koya e lako tiko vaka mai TV staff. Au tukuna vei keitou kece lako tiko, o koya ga e veisaumi. Keitou sega ni veisaumi. Na nona host e $70, e. Gauna kece e host kina, o ratou kece, sega ni o koya ga, o ratou Tukini Cama, o cei tale tiko ya. Mika Mudrilagi, o cei tale. O dou tu na FBC liu. Apakuki, e? Ni dua na host, e, $70. Ya na standard. Na gauna sa taura kina o koya na nona envelope, keitou sa biubiu sara. Keitou sa pasi walu bai sa tukuna, e qase levu keitou na sega ni lesu tale vaqo e HQ, tou sa lako. Oi, au vinakata ga me dua na ilavo meu vakauta mada ga vei neitou na. Okay. Mai na naba ni nomudou na. Vica ko via vakauta? Sa taura toka mai e rua na noti ni dromodromo. Vakauta sara naba ni nomudou na. Au vakauta sara. Qiri rawa vei koya. Tukuna koya, au vakauta tiko na ilavo qori. Baleta e dua e vakataroga o cei vakauta na ilavo. Emeni. Vakauta oti na ilavo. Sa vakatoka mai qo na ligana. Emeni. Au tukuna sara vei koya, na cava qori? Tukuna koya, sa me isau ni ka ko sa vakauta. Tukuna sa qo noqu teitei vei iko. Emeni. Tiko qo tale ga Sukani. Oti ga e vica na aua, au a ratou vakauta mai o tale ga. Vica, 700. Me isau ni me qu kofi na lako tiko. Amen. Oti ya o ratou mai Talaqasimi beka. Yeah, I think Talaqasimi. Vakauta mai. I send 200 me noqu teitei vei Jokatama. Qai mataka kadua ni oti o matai ni bogi mai Uto, sa tiko na noqu M-PAiSA additional 1,300. Sega ni dua na leqa. Sega na veisaumi. Veisaumi ga o lomalagi. Emeni. Vuki vei koya toso, iko sega ni veisaumi tiko, baleta iko sega ga ni masu. Na cakacaka bibi duadua na masu. Emeni. Na masu, masu, masu. Na cakacaka ni masu, masu mada ga, masulaka na nomu zone, masulaka talatala qase, masulaka o ASP, masulaka kece o ira na talatala. Na job sara ga ya. Haleluya. Iko tuvana sara tiko ga ko ira na mataivalu. Emeni. Baleta kevaka e sega, nona cakacaka tiko na tevoro, musuka tiko na ka e dodonu me lako mai vei iko. When you are the child of the Most High God, when we talk about Matthew 6:33, we are talking about seek ye first the kingdom. Na kingdom sara ga, we are seeking the kingdom. Because all these things, the food, the clothes, the drinks, ya sara ga na, all these things shall be added to you. Keitou lomata tiko, ni dua e bless-taki vaqo, au sa pastor ga vaqo. O ratou na kila ga keitou lomata tiko. O koya ga e voleka mai toka mai, o koya ga e voleka toka mai vei au, sa na pastor ga vaqo. E lako mai Noti Dromodromo se koya e pink. Lailai sara blue vata kei na purple. E levu ga ko rau na tiko i cake ya. Ni sa lako ga mai, io qori, solia qori. A kece vaqo, e toro tu yani. Me caka gona vakacava? Niu dau masu veimataka. Se vakacava tu na wawale, se vakacava tu na Nausori Island, ko sa tubutubu sara ga i cake. O qai lako na Somosomo Strait, ko sa bau tavulaki vinaka. Ni ko lako ga mai Suva, wailing seawall. Emeni. Ke mani iko na musuka tiko kina na cakacaka ni vu ni ca. Nona cakacaka o koya me cava? Butako, ravuravu, vakarusa. Ke mani ko saga tiko mo iko kua ni enjoy-taka nomu cakacaka. Na cakacaka o enjoy-taka qori ni additional vei iko. Sega ni tiko kina nomu bula. Ke mani nomu saving ena automatic. Emeni. Lelevu era dau, sega, na sega ni tekivu kina, dau vaqo, e. Au rai mada na mission qori me lai teitei. Vakasamataka gauna se, sa rua kina na truck, se tolu na truck. A lako mai o Wise, koya ga vei au. E dua na weekend i Naitasiri, na truck qo e rawa ni kauta mai vei iko 2,000. Ke bale rua na truck, 4,000. E? Dua na cici cake Naitasiri lesu mai. Kevaka e Saturday, Friday, Saturday, ke bale dua na truck 2,000, oti sa 2,000, 4,000. Dua tale na truck, 2,000, 2,000, 4,000. A rai toka mai o koya, tala Ben. Bale levu na ka rau dau bucina vata mai. Emeni. Au tukuna, a sega ni soli mai na truck qo me tou lai usa tavioka mai i Naitasiri. A soli mai na truck qo, rogoca na ka e tukuna o Pastor David. This is for mission. Ke dua era vodo i ke, ra mission. Ke dua na ka e caka na truck qo, mission. Mai cegu sara tu ga kei na veitalanoa. Emeni. Ni sega gona na masu, keda na vakasama tu vakatamata i vuravura. Haleluya. Vakasamataka dua na siga keitou tiko mai Lo, au raica sara toka ga na vanua keitou a veivakalotutaki kina. Oti ya, sa qiri mai o Tala Ben. O qase levu, na cagi sa lako tu i ke kina uca, na ikeli sa vuqa mai, sa vua mai. A levu na ka sa tukuna mai o koya. Sa sega mada ga ni keimami veirai vakavinaka na levu ni uca. Au tukuna, Tala Ben, kemudou tiko i keri mo dou lai ripotaka tiko mai na draki se tou lai veivakalotutaki? Keitou sa lako i keri lai veivakalotutaki, guilecava na draki. Caka mada veivakalotutaki. Emeni. Ni vinaka tiko na masu, o iko na sega ni tara, o iko na sega ni vakatara na tevoro me cakacaka. So na gauna sa dau tukuna na dina. Mai TV. Na sponsor. E toso cake tale noqu lako i baravi. This is the first time that I'm sharing. Iko sa qori mai tiko. O ratou na gone o Joshua via struggle tiko. Sega ni pick-taki tiko. Vakabibi na yabaki sa oti. Sa dua na ka nona via qito under 17. Something, some relationship with the coach. E dua na gauna e sega ni biu tu na yacana, ke biu na yacana, ko na biu tu ga me reserve. Lako i baravi. Amen. Every demonic activities will be cancelled. So na ka, ko ni vosa vakalevu vei iratou gone, ko na few. Vosa ga vakalevu vei nomu Kalou. You cannot talk to people about God unless you talk to God about the people. Amen. Rua na bogi mai, kevaka ni sarasara tiko yani, rua na bogi mai Taveuni, bogi ruarua, vunau ni yaqona. Matai ni bogi, Isaiah 5. Karua ni bogi, Isaiah 28. Ia qai lai curu tu ga na gauna au duri cake kina. E dua tani na vunau au vakarautaka tu yani. Vunau ni veivakalotutaki. Vunau ni veiyalovi. Kaya vei au na turaga, ko ni vunau i keri. O na levu ni talatala vunau tiko i keri. Iko vunau i ke. Qai raica ga na sinai ni tamata. Kei na people that they decide to move. Including e lima na cauravou era sa vinakata me ra mai mission. Ni dua na cauravou e mai mission, ya sa vakatara mai o tamana kei tinana, dua tani tiko na nodra isoqosoqo lotu. Prayer binds every demonic activities, including poverty and lack, depression, oppression, accusation, slanders, and gossip. Emeni? Kena ibalebale na New Methodist na masu dau me tiko sara i cake. Hallelujah. Dau lotu na Christian, vaka dau rogo lailai na masu. Dau tale ga, dau raica qo. E dau lailai na acknowledge taki ni vunau. Se dau tukuni yalo tiko. Vakabibi vei keitou na italatala qase, keitou na qase. Ke ko na dabe vata kei ira na AOG, vakabibi vei iratou na AOG. Emeni. Emeni. A lako toka ga. Emeni. O keitou na galu tu ga. Hallelujah. Sa lako na vunau, era na kailako ira marama, era kailako ira ta gone, keitou na qase, keitou na dabe toka ga. Hallelujah. E a vakaraitaka tiko ni lailai na masu. Iko sega ni tiko na vuravura ni masu. Sa loloma, sa sega ni matau vei iko mo acknowledge taka na ka vinaka e dua e kaya tiko. Au kila niu sa tukuna vei so na italatala qase. Tukuna iko dau notice taka. Ni gauna eda dabe kina keitou na New Methodist, na turaga, eda na dome na noa. Hardly you hear. Era kaila tiko ga ko era e sa, kila. Amen, sa toka radini, o, dua na vica na marama qo. Ia o ira na turaga era tiko i ke. Ko iratou na heavyweight, ko iratou dabe tu i ke. Heavyweight, cruiserweight, middleweight. Iko dabe vata kei so era AOG. Dua na talatala AOG. Au vakaitavi tiko mai Uto. Koya e dabe maliwa. Vale ga, au rogoca toka e nona tukuna. Emeni. Vinaka vakalevu. Emeni, emeni. E voleka ni vei tia tu vosa kece ga e tukutuku mai o koya, emeni. E o ratou na italatala, sega ni vosa toka mai. Emeni. Me tou vakamatautaka, vakamatautaka. Vakamatautaka. So na gauna ke dou rogo toka tale ga speaker. Hallelujah. Emeni. Sega, me tou vakamatautaka. Ke bale me gauna mada ga o sarava kina Facebook. So sarava na television. Practice taki iko i ka. Yeah. Mo acknowledge, au dau kaya vakalevu. When you acknowledge, that means you are prepared, just like you are about to receive the ball. Because you are acknowledging. And when you receive what is coming, you receive maybe spiritually, but physically into your home. Okay, number 5. Prayer creates and gives birth to a new dimension. E dua na dimension qo. Tou dabe toka i cake, tou raica e rua e taubale tiko na mata ni government building. Ia. Dua na dimension qo tu ga i ra, ko na raica yani, ena dredre mo na raica. Baleta qo tu i cake vaqo, dua na dimension ya. Ia. Ya na ka dau solevu kina, dau tu na valeniloalo, e? Upstairs, downstairs, e? Dau solevu na cava? Upstairs. Baleta qo na view, ya na dimension. Ni ko masu vakalevu, iko na raica na ka ena dua tani na dimension. Gauna ko lotu kina yaco mai nikua, e dua tu ga na dimension ko rai tu kina. Baleta lailai nomu masu. Hallelujah. Vaka e sega ni matua rawa na nodaru rai, baleta na kedaru na talave. Dua na gauna daru a tukuna buca i ra ya. Daru masu, daru sa mai tu i ke. When we see, we see clearly than those that are here. Dau tukuni tu na bird's eye view qo. E? Iko rai tu mai na rai ni manumanu. Baleta iko raica sobu na ka. Baleta qo ni sa tubu cake na bula vakayalo. Iko sa tekivu raica. Na ka dau vagonegonea. O, ka qo e ka yaga. Na ka dau vaqaseqasea. O ka qo me musu qo, me musu qo. Because your prayer life takes you to another level, or make your eyes look from the eye of an eagle. Amen? If not, our Christian walk will always be childish, or we don't grow to another level. Amen. Sa oti tale ga o koya. Number 6, pray because it's apostle command. Jesus, it was a command. Jesus told the apostle. So if Jesus command us, we must do it. Say with me, we must. Pray for the harvest. Pray for our protection. Pray for God's move. Pray for His provision. Pray for all the saints. It is our duty to pray because we are commanded, instructed, directed to pray. Amen. Number 7, pray. We will be under pressure. Challenges will come, especially if you are talatala, talatala qase. Challenges will come. Temptation will come. E? Dou vakatawa ka masu me kakua ni rawai kemudou na meca. E? Nomudou meca na tevoro sa wavoki qai cava? Tagi, e? Sa wavoki, tagi, qai cava? Vakasaqara eso me tiloma. So vei keda, keda qai vunau tu, keda sa tiko, keda vunau tiko mai ena loma ni laione. Ya na vuna e sega ni effective kina na noda vunau. How can you avoid that? Prayer. Say with me, prayer. Everybody pray. O talatala, o ratou ko ratou draiva, o ratou ko ratou lagasere, o ratou ko ratou tiko mai muri. Everybody pray. Praise the Lord. Number 8, pray. It's a greater part of Jesus. Jesus always pray. He pray in the afternoon. If you go through the Gospels of Matthew, Mark, Luke, and John, especially Matthew and Mark, you will see that he really goes out and pray in a solitary place and also early in the morning. He prays. He loves praying. And because of that prayer life, his connection with his Father is always intact because of his prayer life. Hallelujah. To me personally, noqu rai mada ga, qo e sega ni volai ni Volatabu, noqu rai mada ga. Au sa sega ni rawa sara ni biuta na masu. Baleta me vakatovolei. Amen. Ni ko curu yani vaqo dua na koro, iko sa sense-taka sara ga. Iko sense-taka na yalo tu kina. Iko raica vaqo e dua na turaga se dua na marama, iko sense-taka. E? Ke dua na talatala tu na kila. Iko raica vaqo so na vosa e lako mai, iko kila na vosa ya e sega ni genuine. E va-hook tu mai, se veiwali tu mai, iko na kidava. Iko sa stay away sara. So na gauna keitou dau lako vata kei iratou na executive. Niu na lako yani vaqo, au na raica, tou lako vaqo. Baleta e so e via mai lululu, sega ni kila e vakacava tu na yalodra. But you can only discern that because of your prayer. You are not rude, but you are just avoiding. Amen. Number 9. Pray because it releases captives from the fleshly desire. These are fleshly desire, or these are fleshly things that attach to us. So vei keda, tiko vei iko na mate, sa bera ga ni kune. Au raica tiko na news, vei keda na turaga, dua na mate na cancer qo, na prostate. Sa increase sara ga vakatotolo. Amen. Ke mani ko turaga tiko nikua, e sega ni ko lai check-taki vakavuniwai. O iko check-taki ga nomu dra. They have a machine today, even your blood can listen. Baleta na mate qo e sega tale ga na kena iwali. Se wali rawa ga kevaka se very small. Amen. Baleta ni sa dau matau vei au na medical check every year, na gauna au se cakacaka kina, sa matau tu vei au every year. Na gauna au mai cakacaka kina vakaitalatala, dua na gap au sa sega tu ni medical check. Until that I